Austatud Riigikogu, minister, head külalised, tere hommikust! Alustame Riigikogu täiskogu 9. istungjärgu 4. töönädala neljapäevase istungiga. Kõigepealt on võimalik üle anda eelnõusid ja arupärimisi. Eelnõusid ja arupärimisi üle anda ei soovita. Teeme kohaloleku kontrolli. Kohaloleku kontroll. Hetkel on kohale registreerunud 63, puudub 38 Riigikogu liiget. Tänases päevakorras on esimeseks olulise tähtsusega riikliku küsimusena välispoliitika arutelu. Tutvustan teile arutamise korda. Vastavalt Riigikogu kodu- ja töökorra seaduse paragrahv 153 määras juhatus väliskomisjoni ettepanekul olulise tähtsusega riikliku küsimuse välispoliitika arutamiseks järgmise korra. Välisminister Keit Pentus-Rosimannuse ettekanne kuni 30 minutit. Järgnevad küsimused ja vastused kuni 30 minutit. Väliskomisjoni esimehe Marko Mihkelsoni ettekanne kuni 20 minutit. Küsimused ja vastused kuni 20 minutit. Riigikogu liige võib esitada kummalegi ettekandjale ühe suulise küsimuse. Järgnevad läbirääkimised, sõna võtavad ainult fraktsioonid. Ja me läheme siis arutelu juurde. Ma palun ettekandeks kõnetooli välisminister Keit Pentus-Rosimannuse. Palun. Suur aitäh. Austatud istungi juhataja ja Riigikogu liikmed, külalised. Eesti riigi kestmine igavesti, julgeoleku kindlustamine, meie inimeste kaitsmine kodust eemal, Eesti majanduse kasvamisele kaasa aitamine, demokraatiat, inimõigusi, õigusriigi põhimõtteid, vabadust hoidev ja edendav väärtuste ruum, meie riigi mõjukuse kasv. Need on Eesti välispoliitika eesmärgid ja aluspõhimõtted. Miks ma tänast välispoliitika ettekannet selliselt alustan, sest viimase aasta jooksul on meil ilmselt kõigil olnud need eesmärgid õige mitmel korral eriti teravalt meeles. Ja ma alustan täna sellest, et tänada iga ühte nendest, kes on aidanud kaasa ja teinud võimalikuks selle, et praegu siin ja täna me saame ja võime öelda, et meie julgeolek on kindel. See tänu on suurantud Eesti inimestele, tänu kelle panustamisele me oleme saanud oma julgeolekut tugevdada. See tänu on suunatud meie liitlastele, kes meid toetavad ja on suunatud kõigile neile, kes Eestile liitlasi, sõpru ja toetajaid leides ja hoides iga päev pingutavad. Aitäh! Täna seisame me silmitsi Vene agressiooniga Ukrainas ja see on mõjutanud ja mõjutab ka edaspidi kõige otsesemalt meie kahe- ja mitmepoolseid suhteid, tegevust nii meie regioonis kui laiemalt. Samal ajal on laiemas Euroopa lõunanaabruses jõude, mis vastustavad täielikult meie väärtusi. Ja kolmandaks, üha teravamalt seisame silmitsi globaalsete arengu küsimustega, mille lahendamine vajab meie aktiivset panust. Just need on teemad, mis minu tänast ettekannet raamivad. Ja ma alustan mõistagi sellest, mis viimastel nädalatel, kuudel, viimastel päevadel tõenäoliselt igas Eestimaa otsas kõige rohkem hinge kraabib. See on 2000 kilometri kaugusel käiv sõda. Meie hinnang Venemaa agressioonile Ukraina suhtes on ühene. See on rahvusvaheliste suhete alusprintsiipide, rahvusvahelise õiguse ränk rikkumine, mis on toonud tänaseks endaga kaasa juba üle 5000 hukkunu. Piire on muudetud jõuga, 1,5 miljonit inimest on olnud sunnitud kodudest lahkuma.
poolteist miljonit inimest. Sellisel tegevusel peab olema hind ja seda hinda peab tasuma see, kes vastutab. Kas konflikt Ukrainas tuli meile täieliku üllatusena? Ei. Ma meenutan, et 2010. aastal Riigikogu poolt vastu võetud julgeolekupoliitika aluste dokumendis öeldakse, et Venemaa on oma eesmärkide saavutamiseks valmis kasutama ka sõjalist jõudu. Sellise järelduse tegime 2008. aasta Vene-Gruusia sõja järel, aga kõnekas oli juba aasta 2002, kui Venemaa sisuliselt peatas oma vägede väljaviimise Moldovast ja Gruusiast, rikkudes nii OSCE raames endale võetud kohustusi kui ka üht Euroopa julgeoleku alusprintsiipi, nimelt asukohariigi nõusoleku põhimõtet võõrvägede paigutamisel. Paraku näeme, et taoline reeglite rikkumine, naaberriikide suveräänsuse mitteaustamine on olnud iseloomulik Venema käitumisele alanud 21. sajandil tervikuna. Seda viga, mida rahvusvahelise üldsuse poolt tehti Gruusia sõja järel, kui kiirustati Putini Venemaaga partnerlussuhteid taastama, ei tohi enam korrata. Režiim, mille toetusel tapetakse siviilelanikke ja annekteeritakse territooriume, ei ole partner. Ei ole partner seni, kuni käitumine ei muutu reaalses elus, mitte lihtsalt paperil. Kollektiivse julgeoleku arhitektuuri, see tähendab NATO, aga ka Euroopa Liidu toimimine ja tugevdamine on reaktsioonina viimaste aega sündmustele olnud vajalik, kiire ja kohane. Nagu NATO Walesi tippkohtumisel defineeriti, on alliansi tugevdatud kohalolek meie regioonis kui alliansi uus tavaolek, the new normal, uus normaalsus. Võtame NATO-s ette samme, mis on juba suurendanud meie regiooni, see tähendab mõistagi ka Eesti julgeolekut ja ma pean silmas liitlaste kohaloleku ja alliansi võimete suurendamist. Eelmise aasta maikuu algusest olid Ämari lennubaasis Taani hävitajad, mille augustis vahetasid välja Saksamaa lennukid. Praegu on kohal Hispaania ja alates kevadest on Eestis püsivalt kohal olnud ka Ameerika Ühendriikide maaväeüksused. Eesti on omalt poolt valmis pakkuma liitlaste üksustele tuge ja me oleme seda valmis tegema ja teeme lisaks reegliks olevale 2% kaitsekulutustele. See tähendab, et sel aastal ületavad meie kaitsekulutused juba 2%. Me võtame oma kohustust ja vajadust julgeolekusse panustada tõsiselt. Ja eelseisva NATO Varssavi tippkohtumiseni jäänud aja jooksul on julgeolekupoliitilises plaanis meie jaoks kolm kõige olulisemat Walesi tippkohtumise otsusega seotud sammu. See on esiteks nende otsuste elluviimine, teiseks elluviimine ja kolmandaks elluviimine. Austatud Riigikogu, eeloleval suvel möödub 75 aastat Walesi deklaratsioonist, millega USA kinnitas, et ei tunnusta Balti riikide ebaseaduslikku liitmist Nõukogude Liiduga. Nõnda samuti ei tunnusta meie Krimmi annekteerimist Venemaa poolt. On loomulik, et Euroopa ja Ameerika Ühendriigid on selles küsimuses üksmeelel ja samamoodi mõtleb suur osa maailmast. Kuni hiljutise eskalatsioonini Ukrainas on olnud Eesti kindel toetus kriisi lahendamise kaherööpmelisel lähenemisel. See tähendab esiteks poliitilise lahenduse leidmine ja teiseks pidev surve sanktsioonide näol. Diplomaatilised jõupingutused, mis loodetavasti nendel hetkedel viivad ka esimeste kokkulepeteni, on väärt tunnustamist. Aga nagu varasemad kogemused kinnitavad, saab olema ja on otsustava tähtsusega nende võimalike kokkulepete ellu rakendamine. Samasuguse tähtsusega edasise suhtes oleks ka selle ellu rakendamise puudumine. Euroopa Liidu sanktsioonirežiimi leevendamisest mõistagi ei saa juttugi olla, kuni pole saavutatud reaalseid ja käegukatsutavaid tulemusi. Vene relvastuse ja sõjaväeliste väljaviimist Ukrainast, Ukraina kontrolli taastamist oma piiride ja territooriumi üle. Ja kuniks sellist tulemust ei ole, peavad püsima jääma ka sanktsioonid, mille karmistamise ettevalmistamine on välisministrite nädalataguse otsuse kohaselt samuti käimas.
Jaanuaris toimunud Mariupoli rünnaku ja täiendava eskalatsiooni järgsetel nädalatel on õige palju räägitud ka Ukraina kaitsevõime tugevdamisest relvastusabiga. Otsus relvastusabi andmisest on iga riigi enda teha ja vaja võib minna selliseid sõjalisi võimeid, mida tõsi küll Eestil endal pakkuda poleks. Kui üle 12 tunni väldanud diplomaatilise jõupingutuse tulemuseks sünnivad kokkulepped, siis nende ellu rakendamine võiks selle küsimuse aktuaalsust vähendada. Kindlasti on tarvis otsuse tegemisel lähtuda sellest, et tulemuseks poleks mitte veelgi suuremad kaotused, vaid nende ärahoidmine, konflikti lõpetamine, mitte selle laienemine. Kiiret abi vajab ka Ukraina majandus. Lähiaastate lisavajadus finanseerimiseks on hinnanguliselt 15 miljardit eurot. Tahe Ukrainat aidata on olemas. Ja meiegi ootame doonorkonverentsi kokkukutsumist, mis aitaks kaasa ka me enda edasiste sammude täpsustamisele. Eesti abi Ukrainale ulatus möödunud aastal 1 000 000 euroni. Olukorra arvenemise tõttu oleme selle summa käesolevaks aastaks rohkem kui kahekordistanud, kavandanud esialgselt 2,35 miljonit eurot. Ukrainlastel endil tuleb jõuliselt reformida, tuleb võidelda korruptsiooniga, sama jõuliselt tugevdada demokraatiat ja õigusriiki, sest on väga selge, reformid on Ukraina tugevnemise vältimatuks eelduseks. Nüüd, kuidas on lood Eesti ja Venema kahepoolsete suhetega? See küsimus kõlab praegusel ajal peaaegu, et retoorilise küsimusena, sest millised saavad olla kahepoolsed suhted agressiivse naabriga. Mitte ainult Eesti, aga ka teiste põhjamaade õhupiiride rikkumised transponderiteta Venema sõjalennukite poolt on üheks iseloomustavaks näiteks. Mis eesmärgil sellised aktsioone tehakse? Muuhulgas on kindlasti üheks sooviks ühiskonnas stressitaset ja närvilisust tõsta, seda ühiskonda psühholoogiliselt destabiliseerida. Nendele näidetele lisandub rida vaenulike rahvusvahelist õigust rikkuvaid samme Venema poolt, millest teravaim on kaitsepolitseini Keston Kohveri röövimine Eesti territooriumilt ja tema jätkuv ebaseaduslik kinnipidamine Venemaal. Me oleme Keston Kohveri röövimise tõstatanud nii Venemaaga kahepoolselt, kui ka ÜRO-s, OSCE-s, Euroopa Nõukogus, Euroopa Liidus. Meie liitlased on seda teinud oma kahepoolses suhtluses Venemaaga. Ja see on juhtum, mis iseloomustab kahjuks liigagi täpselt tänast Lääne ja Vene suhete madalseisu. Keston Kohveri vabastamise nimel pingutavad Eestis kõik asjasse puutuvad ametkonnad. Me hoiame seda küsimust rahvusvahelise üldsuse päevakorras seni, kuni ta on Eestisse naasnud. Tehnilise tasandi koostöö näiteid Venemaaga leida võime. Meil on töised kontaktid keskkonna, piiriülese koostöö, tolli valdkondades olemas, aga samal ajal oleme me pidanud Euroopas tõsiselt mõtlema sellele, kuidas kaitsta end valesid levitava Venema propaganda eest. Ühendkuningriikide Eesti, Leedu ja Taani selle teemaline initsiatiiv on saanud positiivset vastukaja nii teistelt liikmesriikidelt kui Euroopa komissionilt. Aga meil endalgi tasub meeles pidada, et Kremli mõjusfääris tulevatesse nii nimetatud uudistesse ja seal väidetusse tasub ja tuleb suhtuda äärmise skepsisega. Nende väga kiire levitamise asemel tasub faktide pähe esitatud usaldusväärsetest allikatest kindlasti eelnevalt kontrollida. Kokkuvõttes, nagu ka aasta tagasi siin samas saalis peetud arutelu räägitu näitas, ei ole me soovinud Venema isoleerimist, kuid Venema on ennast ise laiemast Euroopa julgeoleku arhitektuurist isoleerinud ja muutnud seda ohustavaks teguriks. Selle üsna tumedates toonides teema lõpetuseks tahan ma rõhutada, et hoolimata suurenenud pingetest on Eesti kaitstud välise sõjalise ohu eest. Olgu selleks kas hübriid või konventsionaalsed ohud. Meie julgeolek NATO's ja Euroopa Liidus on tagatud. Austatud Riigikogu, enne geograafiliselt kaugemate, aga sisult sama oluliste teemade juurde siirdumist, ma tuleksin veel kord tagasi Euroopa Liidu juurde. Möödunud aasta 3 esimese kvartali jooksul ulatus Euroopa Liidu majanduskasv 0,3%. Käesolevalt aastat oodatakse
umbes 1,5%-list kasvu, mis annab märku, et Euroopa on taas pöördumas tugevnemise teele. On selge, et Euroopa ja euroala vajavad praegu häid uudiseid ja viimati oli selleks kahtlemata Leedu saamine euroküpseks. Mitmed senised finantsabiprogrammi riigid on tulnud rahaturgudele tagasi ja see lisab kindlustunnet ja annab tunnistust ka struktuursete reformide ja aruka kokkuhoiupoliitika edukusest. Esimest korda pärast 2008. aastast vähenes liikmesriikide eelarvete koondpuudujääk mullu allapoole 3% SKT-st. Headest uudistest hoolimata ei ole majanduskasv Euroopas taastunud oodatud tempos, seda ühe näitena investeeringute nappuse tõttu. Ja selles kontekstis on Euroopa komissioni poolt aasta lõpus välja pakutud 315 miljardi euro suurusele investeerimisprogrammile seatud arusaadavalt väga kõrged ootused. Eesti räägib Euroopa Liidu arengutes kaasa ja suunab seeläbi unioni tulevikku. 1. märtsil valitakse Riigikogu, mille tööperioodi jooksul valmistatakse ette ja viiakse läbi juba vähem kui 3 aasta pärast Eesti Euroopa Liidu eesistumine. See mõistagi seab meile kõrgendatud vastutuse ja pakub võimaluse anda enam hoogu nendele teemadele, mida me ise esmatähtsaks peame. Euroopa Ülemkogu eesistuja Donald Tusk ütles ilusti Eestit külastades, Eesti inspireerib, olles üks kõige uuenduslikumaid ja tehnoloogiliselt arenenumaid demokraatiaid maailmas, rääkimata digitaalse arengu eestvedamisest Euroopa Liidust, sitaadi lõpp. Just eriti digitaalse ühisturu edendamine, aga ka siseturu tõhusam töölepanek tervikuna on need alad, kus meil on nii enne kui ka pärast Euroopa Liidu eesistumist kandav roll ja kus meile pannakse põhjendatult kõrgeid ootusi. Me saame näidata oma head koostöövõimet seista Euroopa ühisuvide eest, kus Euroopa asi ongi Eesti asi. Praegu on Euroopa Liidu ja Euroopa pilgud suunatud Lätile, praegusele eesistujale. Ja Läti on seadnud Euroopa Liidule tänuväärselt ambitsioonikad sihid eesmärgid, mis kattuvad väga palju sellega, mida Eesti oluliseks peab. Üks nendest on Euroopa Liidu naabruspoliitika. Milline saab idapartnerusel tulevik olema? Seda küsimust on küsitud viimasel ajal õige palju. Meie läheme Riias toimuvale idapartneruse tippkohtumisele sooviga anda partneritele motivatsiooni Euroopaga lõimumisel edasi liikumiseks. Me mäletame tõenäoliselt kõik hästi, kuidas Kesk- ja Ida-Eurooplasi innustas reforme tegema konkreetne Euroopa perspektiiv. See teadmine, et ühiskonna arenguks vajalike reformide elluviimise järel on lõimumine samu väärtuse kandvate riikidega võimalik. Aga me mäletame tõenäoliselt sedagi, mis tundega me ise lugesime 1994. aasta detsembris ilmunud Financial Timesi, kus teatati, et Balti riigid ei saa Euroopa Liitu, sest see toidaks asjatult nende lootuse julgeoleku garantiidele, nende andmine aga provotseeriks Venemaad. Meie jäime oma valikule kindlaks ja praegu on meie moraalne kohustus toetada ja olla eeskõnelejaks nendele riikidele, kes on nüüdseks teinud samasuguse valiku euroopaliku ühiskonnakorralduse kasuks. Ja muidugi tuleb neil ära teha suur hulk esialgu ebamugavatane tunduvaid ja raskeid reforme. Aga nendel riikidel peab olema teadmine, et kui nad vajalikud reformid ära teevad, on uksed neile avatud. Valik ja otsus on ja peab olema riikide konkreetse riigi enda teha. Just sellepärast toetame ka idapartneruse riikidele suunatud poliitikate paremat diferentseerimist ambitsioonikamate ja ettevalmistustega kaugemale jõudnud riikide nagu Gruusia, Moldova, Ukraina julgustamist. Individuaalselt tuleks käsitleda ka teisi idapartnerluse riike Armeeniat, Aserbaidžaani ja Valgevenet. Käega kasutav tulemus Riias peaks tähendama viisavabadusega edasiliikumist Gruusia ja Ukrainaga. Austatud Riigikogu, ma mainisin juba solidaarsust ja liitlaste vaheline solidaarsus on väga mitmetahuline nähtus. Me peame kaasa mõtlema ja mitte nüüd kaasa mõtlema, aga ka panustama nende teemade osas, mis esmapilgul võivad tunduda meist kaugel. On selge, et lisaks Vene-Ukraina konfliktile mõjutab Euroopa julgeolekut suurel määral lõunanaabruses toimuv, kus ma näen 2 strateegilist probleemi. Esiteks, meil on jätkuvalt ebastabiilne Lähis-Ida. Lähis-Ida rahuprotsessis ei ole toimunud positiivset nihet,
Me oleme näinud rida ühepoolseid samme, mis pole viinud lahendusele lähemale. Lisaks sellele on aastaid väldanud kodusõda Süürias andnud võimaluse ISIL-i taoliste terroristlike rühmituste esile kerkimiseks. See terroriorganisatsioon suutis möödunud aastal laiendada oma kontrolli mitmete Iraagi ja Süüria alade üle. Veelgi enam, ISIL-ile on ruudust vandunud rühmitused Liibüast ja Egiptusest kuni Pakistani ja Malaisiani. Ma rõhutan, et ISIL-i vastane võitlus ei ole lääne ja islami vaheline asi. Nendes operatsioonides osalevad lääneriikide kõrval mitmed araabia riigid. Otseselt Euroopat ohustavad siit värvatud välisvõitlejad, kelle tagasipöördumisel koju võivad tagajärjed olla üsna hukatuslikud. Eesti kuulub koos 60 riigiga ISIL-i vastasesse koalitsiooni. Me oleme toetanud Iraagi, Kurdistani piirkondliku valitsuse relvajõude raskemoona annetamisega. Samuti oleme abistanud ÜRO tegevust Iraagis ning Süüria pagulaste humanitaarolukorra leevendamist. Eesti logistikaeksperdid on aidanud ehitada pagulaslaagrit Jordaanias. Me oleme osalenud Türgi ja Süüria piiril ÜRO missioonil. Äärmiselt oluline on ennetada välisvõitlejate liikumist lähisida konflikti piirkondadesse ja see puudutab otsaselt ka Eestit. ÜRO võttis möödunud sügisel vastu välisvõitlejaid käsitleva resolutsiooni, mida praegu valmistume siseriiklikult rakendama. Justiitsministeeriumi poolt on iga hetk valmimas analüüs, mis täpsustab vajalike seadusemuudatuste ulatuse. Teiseks, akuutne kriisiolukord Liibüas mõjutab kogu Sahili stabiilsust ning võimendab äärmuslaste tegevust alates Boko Haramist Nigeerias kuni Al-Shabaabini Somaalias. Liibüa on ka üheks peamiseks lähtepaigaks Euroopasse siirduvatele paadipõgenikele. Arvestades sellise olukorra mõju Aafrikale ja Euroopale, tuleb Liibüa kriisile leida püsiv lahendus. Me oleme rahul, et viimastel kuudel ÜRO juhtimisel tehtud jõupingutused laiapõhjaliste läbirääkimiste alustamiseks on andnud ka esimesi positiivseid tulemusi. Nagu juba mainitud, on kõigi nende pingekollete tõttu üha teravamaks muutuvas pagulaste küsimus. Suurima surve all on vahemereäärsed Euroopa riigid. Sealsete rändevoogude haldamine on kogu Euroopa Liidu ühine probleem. Eesti on jätkanud rahalist ja tehnilist toetust selle lahendamisel. Me toetame Euroopa Liidu välispiiride haldamist koordineerivat agentuuri Frontex nii ekspertidega kui ka osaledes aktiivselt operatsioonides, koolituses ja võimekuse arendamise meetmetes. Selle aastal osalevad Eesti ekspertid ja piirivalve kiirkaater Vahemere ühisoperatsioonil Triton. Globaalse julgeoleku seisukohalt on oluline ka see, et hiljemalt juuliku tähtajaks suudetakse jõuda konstruktiivse tulemuseni E3+3 Iraani tuumakõnelustus. Austatud Riigikogu, Eesti julgeoleku kindlustamiseks oleme võtnud aktiivse rolli rahvusvahelistes organisatsioonides ja mitmepoolsetes suhetes. Me oleme osalenud ja osaleme praegugi NATO, ÜRO, Euroopa Liidu missioonides. Ka Vene-Ukraina konflikti puhkemise järel ei tahame muutuda julgeoleku tarbijateks. Seetõttu peame panustama mitmesugustesse sõjalistesse, humanitaar- või tsiviilmissioonidesse. Nii toodame julgeolekut väljaspool oma kodupiirkonda. Eelmise aastaga jõudis lõpule NATO ISAF-operatsioon Afganistanis, mis oli alliansi ajaloo suurim. Me jätkame koos NATO-liitlaste ja partneritega tegevust uue väljaõppemissiooni raames. ÜRO missioonidest on Eesti kaitseväelased hetkel Lähis-Idas ja Maalis. Riigikogu arutab praegu Eesti osalemist Liibanonis ÜRO missioonil, mille raames me teeme lähemat koostööd Soomega. Teatavasti on meil lisaks kahepoolsetele headele ja olulistele suhetele koostööraamistikke nii Soome kui ka teiste Põhjala ja Balti naabritega mitmeid. Möödunud aasta oli Eestile muuhulgas ka Läänemere aasta, sest me juhtisime korraga kolme regionaalset struktuuri, Balti koostööd, Põhja-Balti koostööd ja ka Läänemere maade nõukogu. Kolme Balti riigi omavahelises koostöös on põhirõhk praktilistel projektidel. Me astusime aastaga suure sammu edasi digiallkirjade vastastikuse kasutamise suunas ja edenesime õige olulisel määral ka Rail Balticu suunal. Regionaalses mõõtmes on üks keskne teema mõistagi energiajulgeolek.
Koostöö Ameerika Ühendriikide ja Eesti vahel laiemalt on väga aktiivne ja hõlmab pea kõiki valdkondi, alates kaitsekoostööst, lõpetades haridus- ja teadusalaste ühisprojektidega. Selge julgeolekupoliitiline mõõde on meie jaoks ka transatlantilisel kaubanduse investeerimispartnerlusel, mille raames astuti 2014. aastal oluline samm Euroopa Liidu ja Ameerika Ühendriikide vahelise kaubanduslepingu sõlmimise suunas. Me loodame väga, et need kõnelused jätkuvad tempokalt, sest lepingu jõustumine võiks olla käesoleva aasta, aga tegelikult ka kümnendi kõige olulisem, pikaajalisema positiivse välispoliitilise mõjuga sündmus. Austatud Riigikogu, Eesti äridiplomaatia tegevusväli on aasta-aastalt laienenud. Seda nii geograafilise ulatuse kui ka ettevõtete aktiivsuse mõttes. Ettevõtetele pakuvad tuge nii saatkonnad kui ka EAS-i esindajad. Me laiendasime võimalusi Eesti ettevõtjate toetamiseks Kesk-Aasias ja Araabia riikides. Meie diplomaadid resideerivad nüüd Aserbaidžaanis ja ajutiselt ka Saudi-Araabias. Tihenenud suhtluse tõttu Moldovaga otsustasime möödunud aastal lähetada diplomaadi ka Chisinauusse. Me oleme edasi arendanud Eesti saatkondade võrgustikku ja taristut. Mõne nädala eest oli mul au avada Eesti kõige uuem saatkonnahoone Pekingis. Käesoleval aastal avame saatkonna Kagu-Euroopa suurima riigi pealinnas Bukarestis, mis Euroopa Liidu ja NATO välispiiril asudes mängib Euroopa julgeoleku kujundamisel väga märkimisväärset rolli. Möödunud aastal avasime ajaloo esimese Eesti saatkonna Ladina-Ameerikas, Brasiilias, mis on mõeldud kontaktide majandussidemete edendamiseks. Üheks populaarsemaks Eesti kodanike reisi, aga ka töösihiks on Austraalia, kus käesoleval aastal tõstame oma esindatuse taset peakonsulaadist saatkonnani. Nüüd konsulaarjuhtumitest ei saa ma jätta kuidagi täna mainimata Indias kohtuasja lõppemist ootava 14 Eesti laevakaitse asja. See on äärmiselt kahetsusväärne lugu, mis on ebamõistlikult pikaks veninud ja seetõttu varjutamas ka Eesti ja India varasemalt väga häid suhteid. Me jätkame Eesti kodanike toetamist selles asjas niivõrd, kui see on Eesti riigi võimuses ja me ootame Indialt olukorra lahendamist, et Eesti mehed saaksid naasta koju neid ootavate perede juurde. Austatud Riigikogu, Euroopa Liit on käesoleva aasta kuulutanud arengu aastaks ja pühendanud selle arengu abile. Eesti kaal arenguabi pakkujana on aasta-aastalt kasvanud. Lõppenud aastal küündis Välisministeeriumi poolt rahastatud arenguabi 9,8 miljoni euroni, mis sel aastal kasvab veel 2,1 miljoni võrra. Valdava osa arenguabis suunasime Afganistani, Ukrainasse, Gruusiasse, Moldovasse, Valgevenesse, Kõrgõstani, Armeeniasse ja Tadžikistani, aga abi jagus ka mujale, näiteks Palestiinasse ja Tuneesiasse, kus toetame e-valitsuse arendamist. Oluline on lisada, et arenguabi projektides osalemine pakub kindlasti ka täiendavaid võimalusi Eesti ettevõtetele. Samuti on oluliselt kasvanud Eesti panus humanitaarabi andjana ulatudes 2014. aastal 2,7 miljoni euroni. Nüüd maailmaorganisatsioonist, ÜRO-st. Käesoleva aasta kaks kõige olulisemat oodatavad kokkulepped puudutavad 2030. aastaks seatavaid uue kestliku arengu eesmärke ja Pariisis sõlmitavad üleilmsed kliimakokkulepet. Mõlema siht on ju tegelikult sama. Ressursisäästlikum majandusmudel, mis aitaks ka kõige keerulisemates oludes olevates piirkondades elujärge parandada. Kuidas veepuuduse, kõrbestumise või veetaseme tõusu tõttu väga äärmuslikesse tingimustesse jäävates riikides toimuvad arengud, ka siins, et meie piirkonda mõjutada võivad, see ilmselt vaja pikemat selgitamist. Kliimakaalutustele lisaks on seatavatel eesmärkidel ka teine oluline põhjus. See on vajadus edendada majandust nappe ja taastumatuid ressursse kokkuhoidlikult ja võimalikult väikest jälge maha jätval viisil. Eestil on võimalus ka selles vallas oma kogemusi jagada. Kogu meie e-teenuste, e-valitsemise, e-riigi areng on üks nendest näidetest, kuidas ressursse säästes vähemaga rohkem teha. Ka kasvuhoonegaaside õhkupaistamist oleme me Eestis suutnud vähendada 1990 aastaga võrreldes pea kaks korda ilma, et meie majandus sellest kuidagi kannatanud oleks. Ja ma nimetan veel kolmandagi põhjuse CO2 emiteerimise ja fossiilsest energiast sõltuvuse vähendamise toetuseks ja see seostub taas julgeolekuga. Suurem vabadus taastumatust enamasti kaugel asuvatest allikatest pärinevatest fossiilenergiast
annab hädavajaliku vabaduse nendele riikidele, kes muidu võivad oma välise energiasõltuvuse tõttu avastada ennast kriitilisel hetkel manipuleeritavatena. Eesti toetab ambitsioonika õiguslikult siduva ja võimalikult paljusid maailma riike hõlmava kliimakokkuleppe sõlmimist Pariisis. Lisaks kestlikule arengule keskendub Eesti oma ÜRO suunalises tegevuses jätkuvalt inimõiguste kaitsele. Märksõnadeks on naiste ja laste õigused, põlisrahvaste olukord, väljendusvabadus. Väljendusvabandusega haakub ka internetivabadus. Internetivabaduse koalitsiooni eestvedajana korraldasime me eelmisel aasta kevadel Tallinnas väga esindusliku rahvusvahelise arutelu ja konverentsi. Tallinnasse tuli kokku üle 400 osavõtja 62 riigist, kellest paljud olid esindatud väga kõrgel poliitilisel tasemel. Ja konverentsil vastu võetud Tallinna agenda reastab soovitused, kuidas edaspidi internetivabadust kaitsta. Austatud Riigikogu, Eesti on seadnud eesmärgiks saada aastatel 2020 kuni 2021 ÜRO julgeolekunõukogu mittealaliseks liikmeks. Liikmelisus julgeolekunõukogus on iga riigi jaoks pingutus, aga annab võimaluse kaasa rääkida oluliste otsuste tegemisel. Töö Eesti kandidatuuri heaks jätkub ka eelolevatel aastatel ja kindlasti on tulevasel Riigikogul võimalus sellele kaasa aidata. Head kuulajad nii siin saalis kui siit saalist eemal, Eesti välise julgeolekupoliitiline seisund on täna kindel. Selle nimel on tehtud pühendunud välispoliitilist tööd aastakümneid, kuid nagu tõestasid möödunud 12 kuud, peame me olema ärksad ja märkama ohtusid õigel ajal. Me peame tegutsema julgeoleku kindlustamise nimel nii siin samas kodus kui ka kodust eemal. Me peame olema valmis valesse suunda kiskuvaid muutusi ennetama ja muutunud oludele adekvaatselt reageerima. Ma tänan Riigikogu praegust koosseisu, et välispoliitika on püsinud teie tähelepanu all, et koostöö parlamendi, Eesti diplomaatide ja välisministeeriumi vahel on olnud sedavõrd ladus. See on olnud Eesti jaoks tähtis. Eesti riigi kestmine igavesti. Meie julgeoleku kindlustamine, meie inimeste kaitsmine kodust eemal, Eesti majanduse kasvamisel kaasa aitamine, demokraatiat, inimõigusi, õigusriigi põhimõtteid, vabadust hoidev ja edendav väärtuste ruum. Meie riigi mõjukuse kasv, meie riigi kestmine igavesti. Need on Eesti välispoliitika eesmärgid. Julgeolek algab meis enestest, meie soovist olla kaitstud, kanda vastutust ja kaitsta vabadust. Ma tänan kuulemast. Suur tänu ja me asume küsimuste juurde. Kordame siis, et 3-30 minutit kestab vastamine. Palun, Ene Ergma. No, suur tänu, proua välisminister, ettekande eest. Minul on üks probleem. Ja see probleem on selliselt, et sellel esmaspäeval olen ma Soome eduskonna praeguse spiikri herra Eero Heinoloma kutsel Helsingis. Ja minuga on soovinud kohtuda ka Soome president herra Sauli Niinisto ja veel kaks ekspiikrit. Ma tahaksin teie käest küsida ühe väga, väga lühikese küsimuse. Kuidas te hindate praegusel hetkel, ajahetkel Eesti ja Soome omavahelised suhteid? Aitäh, proua Ergma. Ma ei küll ei tea, kuidas lühidalt sellele küsimusele vastata. Kõigepealt ma kindlasti soovin teile väga edukat visiiti ja edu nendel kohtumistel. Väga lühike vastus sellele küsimusele oleks, et ma hindan neid suhteid väga headeks. Soome on meie jaoks väga lähedane ja väga oluline partner ja õigupoolest on, et meie ühiskonnad tegelikult väga mitmel tasemel väga põhjalikult läbi põimunud, nii et kui te lühikest vastust sooviksite, siis see vastus on, et need suhted on väga head. Aitäh. Aitäh, palun, Marianne Mikko. Suur tänu. Eestile kui Euroopa Liidu liikmesriigile ja väikeriigile on tähtis ühtne Euroopa Liidu välis- ja julgeolekupoliitika. Eestile on tähtis, kui Euroopa räägib ühel häälel. Sestap ma küsin teilt, välisminister, missugune on teie seisukoht Ukraina kriisi lahendamisel nii nimetatud Normandia printsiibil, kus laua taga istuvad Saksamaa, Prantsusmaa, Venemaa ja Ukraina president. Formaat, mis alati on Venemaale meeldinud, et rääkida kahepoolselt ja mitte Euroopaga tervikuna. Ehk mina leian, et see on väga printsipiaalne küsimus, mille puhul ma tahaksin teada, kas formaat, kus Merkel Hollande ja mitte Tusk Mogherini räägivad Venemaaga Ukraina saatuse üle. Mis on Eesti seisukoht? Aitäh.
No, kõigepealt kõik need erinevad formaadid, kõik erinevad kohtumised Venemaa agressiooni lõpetamine ja selle olukorra lahendamine koha peal peavad toimuma nii, et Ukraina on see, kes peab nendes aruteludes, kohtumistes, läbirääkimistes eelkõige olema selliselt esindatud ja Ukraina huvid kaitstud, et Ukraina terviklikkuse põhimõte oleks tagatud. Nüüd, mis puudutab konkreetseid formaate, konkreetseid arutelusid, läbirääkimisi, siis see, et Saksamaa ja Prantsusmaa on võtnud enda kanda erakordselt keerulise rolli, see on kindlasti asi, mida tuleb tunnustada. Loomulikult käib see kõik väga tihedas koostöös ka Euroopa välisteenistusega, ka Euroopa kõrge välispoliitilise esindajaga. No, nagu te teate, ka välisministrid, kõik 28 välisministrit on selle aasta jooksul juba 3 korda kogunenud, et arutada nii konkreetse hetke olukorda kui ka võimaliku edasiliikumist, võimaliku lahendusi. Me oleme üsna värskelt võtnud vastu otsuse, et kuivõrd reaalses elus ei ole näha, et Venemaa kavatseks täita neid kohustusi, mida ta paberil võtnud on, siis oleme me pidanud vajalikuks edasi liikuda ka survemeetmetega, sanktsioonidega. Ja Euroopa Liidu ühtsus kõikide nende arutelude käigus on olnud väga, väga oluline ja on püsinud ja on olnud märkimisväärne. Kindlasti te olete ka märganud seda, et enne iga kohtumist, kas Euroopa Liidu välisministrite tasandil või ka ülemkogu tasandil, me kuuleme spekulatsioone sellest, kuidas see ühtsus hakkab murenema ja kuidas ei ole kindel, kas see ühtsus püsib. Nende spekulatsioonide levitajad kindlasti on väga huvitatud sellest, et see ühtsus mureneks ja neil on tulnud siiani sellest väga tõsiselt pettuda. See on suund ja põhimõte, mida me Eestis väga oluliseks peame, et see ühtsus säiliks ja tõepoolest seni ta säilinud on. Aga nüüd veel kord teie küsimuse alguse juurde tulles ja konkreetse siis formaadile viidates, ma arvan, et see pingutus, mida need kaks Euroopa Liidu riiki, Saksamaa ja Prantsusmaa teinud on ja teevad, see igal juhul väärib tunnustust. Aga nagu ma ka oma ettekandes ütlesin, kriitilise tähtsusega on, et need edasiminekud läheksid ja saaksid ellu viidud ka reaalses elus koha peal, et Ukrainas koha peal tõepoolest konflikt lõpeks ja need kannatused, mis siiamaani tekitatud on, lõpu saaksid. Aitäh. Aitäh, palun, Imre Sooäär. Aitäh, hea juhataja, austatud välisminister. Täna on kindlasti enamus Euroopa ja ka maailma pilgud suunatud Minskile ja seal toimunud, öö läbi toimunud läbirääkimistele 14 tundi, mis me just kuuleme on lõppenud osalise kompromissiga. Milline on Eesti seisukoht täna Ukraina küsimuses ja Ukraina abistamises nende muredes? Millised sõnumeid oled sina viinud oma kolleegidele, partneritele teistes riikides ja millised seisukohad me võiksime siin lähitulevikus võtta ka siis relvade andmise või mitte andmisega, kus me täna seisame? Aitäh! Aitäh! No ma nüüd pean tunnistama, et me oleme selles mõttes veidi ebavõrdses olukorras hetkel, et teiega personaalselt, sest et siia teie ette tulles ei ole mul olnud võimalik ega kohane jälgida samaaegselt oma telefoni tulevaid teateid või e-maile või uudiseid Minskist koha pealt. Nii et mul on väga keeruline kommenteerida seda hetkeolukorda Minskis, kuivõrd ma tõesti päris viimaste minutite uudistega kursis ei ole. Aga ikkagi veel kord, et läbirääkimised, mis kessid kogu öö ja üle öö, kui jõutakse kas või osalise tulemuseni, osalise kokkuleppeni, siis kriitilise tähtsusega on see, et
et reaalses päris elus Ukrainas koha peal olukord paraneks. Et ka need kokkulepped, mis sõlmitakse selleks, et Ukraina terviklikus suveräänsus oleks tagatud, et need kokkulepped reaalses elus ellu rakendataks. Nii et see on ikkagi ülikriitilise tähtsusega ja on arusaadav, nagu ma ka ütlesin oma ettekandes, et seni kaua, kuni Venemaa poolt kontrollitav tegevus Ukrainas ei näita reaalselt neid märke, et Ukraina saab taastada kontrolli oma piiride üle, et Ukraina olukord muutub taas normaalseks. Seni kaua ei saa me rääkida mitte survemeetmete kas leevendamisest või lõpetamisest, vaid vastupidi. Me oleme välisministrite poolt andnud väga selge mandaadi sanktsioonide survemeetmete täiendavaks karmistamiseks. Just seetõttu, et seda survet Venemaale jätkuvalt avaldada. Ja teissugust võimalust olla ei saagi, sest et veel kord olukord koha peal reaalselt Ukrainas on see, mis kriitiline on ja mis lahendus saama peab. Nüüd, mis on need sõnumid, mida me oleme omalt poolt Ukrainale ja ka meie partneritele nii Euroopa Liidus kui väljaspool andnud oma võimaliku abikohta ja selle abikohta, mida meie Ukrainale anname. Nagu teada, siis me oleme varasemalt juba ka eelmisel aastal panustanud nii sisepõgenike olukorra leevendamiseks. Me oleme aidanud nii siis Kiievi meeleavalduse käigus kui ka Ida-Ukraina sõjategevuses kannatanud. Me oleme sinna toimetanud toiduabi, aga me pakume ka oma ekspertiisi reformide läbiviimise alal, sest et arusaadavalt on Ukraina jaoks praegu väga lühikese ajaga vaja teha väga suur hulk reforme selleks, et see ühiskond ja riik tugevana püsiks ja tugevamaks saaks. Nii et see on see, millega me kindlasti jätkama peame, jätkata soovime. See on põhjus, miks me oleme oma antavat abi selle aastal rohkem kui kahekordistanud ja miks me tõepoolest ka pidevalt rõhutame partneritele, et Ukraina majanduslik toetamine on ülitähtis. Riik on sõjas, kahjud, mida kanda tuleb, on väga-väga suured, humanitaarolukord teatud piirkondades on väga hull, nii et majanduslik abi on kindlasti vajalik ja väga oluline. Relvastus osas, no taas, et aru saadav on, me teame, et Ukraina abi vajab. Ja nii nagu on teada ja nagu korduvalt välja öeldud on, siis Eestil endal sellist konkreetset relvastusabi, mida Ukraina vajab saata, sinna võimalik ei ole. Ja iga riik ise saab ja peab selle otsuse tegema, kas ja millist abi ta Ukrainale osutada saab, seda kellegi teisel, mõne teise riigi eest teha võimalik ei ole, aga selge on see, et Ukraina abi vajab ja seda abi sellisel moel, et Ukraina ühiskond ja riik püsiks talle ka pakkuda tuleb. Konkreetselt relvastusabi osutamine, no taas, et me kõik loodame seda, et see väga pikk ja pingeline läbirääkimiste voor lõpeb sellise tulemusega, et relvastusabi osutamine ei oleks enam nii aktuaalne. Me ei tea seda, kas see tulemus saab olema selline või ei saa olema selline. Aitäh. Aitäh, palun Olga Sõtnik. Tähä, proua juhataja, lugupeetud proua minister, suur tänu teile ettekande eest. Te pühendasite selle enamasti Euroopale, mis on muidugi absoluutselt aru saadav. Aga praegu käivad just läbirääkimised Minskis, täna toimub Euroopa Liidu ülemnõukogu ja võib-olla homme oleme juba teises situatsioonis ja olukorras. See tõttu ma küsin ühe teise regiooni kohta, mida te ainult põgusalt mainisite nimelt Aasia kohta. Aasia regioon on muidugi väga kiiresti kasvav ja jõudsalt kasvav, nii majanduslikult kui ka globaalselt julgeoleku mõttes on see kasvav regioon juba praegu Aasia riikide kaitsekulutused on suuremad kui NATO riikide omad. Millised on Eesti strateegiad Aasia regiooni suunas? Millised on meie järgmised tegevused? Aitäh. Aitäh. No, loomulikult me oleme huvitatud ka headest ja praktilistest suhetest Aasia regiooniga. Nagu te ka ise mainisite, arengud selles piirkonnas on kiired ja seetõttu me kindlasti soovime häid suhteid, soovime olla heaks partneriks ja abimeheks ka meie enda
ettevõtetele näiteks, kes on huvitatud selles regioonis selliste täiendavate võimaluste leidmiseks ja igal võimalusel, nii kuidas see võimalik on, me omalt poolt kindlasti sellele kaasa aitame. Aitäh. Palun, Igor Gräzin. Austatud proua minister, ma esitaksin ühe küsimuse siit samast meie kodumaa kohta ja antud juhul osaliselt võib-olla siis ka Iisraeli sõprusrühma esimehena. Eurooplusel on palju põhimõtteid ja kaks nendest on, üks põhimõte on kõik, mis puudutab holokausti, see on osa Euroopa teadusest ja teine on siis kunstivabaduse põhimõte. Need kaks põhimõtet sattusid Tartu kunstimuuseumis vastuollu seoses Poola näitusega, mis oli pühendatud Poola rahvusteadvuse ajaloole. Tekkis konflikt kohaliku juudi kogukonnaga. Tähendab, kuidas seda nüüd hinnata, selle konflikti olemus, tema lahendusvõimalusi, mis see siis kõik nüüd oli? Aitäh selle küsimuse eest. Sõna- ja väljendusvabadus kindlasti on iga demokraatliku riigi üks väga oluline põhimõte ja ma isiklikult pean seda äärmiselt oluliseks ja seda põhimõtet väga austan. Aga samas tuleb austada teiste rahvaste ja rahvuste kultuuri ja nende ajalugu samamoodi. Paljud asjade üle tehakse nalja ja tulebki nalja teha. Aga inimsuse vastases kuriteos hukkunute üle nalja tegemine kindlasti ei ole see koht, kus seda tegema peaks. Juudi kogukond on Eesti ühiskonna osa ja kui miski seda kogukonda riivab, nende tundeid solvab nende järeltulijate tundeid, kes selles inimsuse vastases kuriteos oma elu kaotasid või kannatasid, siis see on midagi, mis tegelikult häirib Eestit tervikuna. Nii et kunstil väljendusvabadus olema peab, aga see väljendusvabadus ei tohi kujuneda kellelegi haiget tegemiseks ja kannatuste tekitamiseks. Ja kui see on juhtunud tõenäoliselt mõtlematult, siis ilmselt ei ole need korraldajad piisavalt tundlikult seda ühiskonna atmosfääri tajunud ja tundnud. Nii et mul on kahju, et selle nimetatud näitusega solvati holokausti mälestust ja mul on väga kahju, et solvatuna tundis ennast ka Eesti juudi kogukond. Ma pean õigeks, et Tartu kunstimuuseum need solvavad eksponaadid maha võttis ja ma pean õigeks ka seda, et nad on vabandanud nende külastajate eest, kellele need konkreetsed eksponaadid kannatusi põhjustasid. Aitäh. Aitäh, palun, Johan Parts. Aitäh. Minski kõnelused suure tõenäosusega mingit pikemaajalist lahendust ei too. Lähtepositsioon on rajatud liivale. Ja minu küsimus tuleneb sellest, sõltumata nendest Minski kõnelustest, valitsuse seisukoht sõjalise abi andmiseks Ukraina demokraatlikule valitsusele ja Ukraina legitiimsele armeele. Ma ei jaga ka seda seisukohta, mida on hakatud peale suruma, et sõjalise abi andmine on iga liikmesriigi eraldi otsustada. Milline on meie, kas see on Eesti huvides, poliitiliselt väljendada legitiimset õigust toetada Ukraina armeed selleks, et nad suudaksid oma riiki kaitsta. Aitäh. Aitäh. Ukrainal, nagu igal teisel riigil, on õigus oma riiki, oma inimesi kaitsta ja teistel riikidel on õigus neid selles abistada. Meie, kui te küsite, milline on meie huvi või meie soov, siis meie soov on loomulikult eelkõige see, et nagu ma siin juba korduvalt öelnud olen, et see olukord, mis on toonud kaasa üle 5000 inimese hukkumise, et see agressioon Ukrainas lõpeks ja Ukrainat tuleb toetada viisil, et see võimalik oleks. Te võite olla ja arusaadavalt saate olla seisukohal, et
Te ei toeta seda põhimõtet, nagu oleks relvastusabi andmine iga riigi enda otsus, aga nii ta on. Seda ei saa ükski teine riik kellegi teise eest otsustada. Kas see abi andmine, millisel moel ja millises määras võimalik on, seda otsus saab ikkagi teha iga riik konkreetselt koha peal. Ja nagu ma ka ütlesin, oluline on, et sellele otsusele eelneks veendumus, et vastava abi andmisel tulemuseks oleks kannatuste vähenemine, nende lõpetamine, mitte nende juurde tekitamine, et selle otsuse tegemise tulemuseks oleks agressiooni lõpetamine, mitte selle levik. Ukraina ise on see, kes saab ja peab täpselt defineerima, millist abi tal vaja on. Praeguse teadmise kohaselt saan ma öelda seda, et sellist abi, ka relvastuslikku abi, mida Ukraina hetkel vajab, Eestil üleliikselt ei ole. Meil ei ole võimalus sellist abi neile pakkuda. Ja loomulikult me loodame, et see olukord laheneb nii, et sellist vajadust, et selle vajaduse aktuaalsus kaoks päevakorrast ära. Kas see nii läheb? Selle osas me oleme tõenäoliselt nii täna õhtuks või lähipäevadel juba oluliselt targem, sest et on selge, et kui pikalt käinud läbirääkimised ei lõpe reaalse olukorra paranemisega, reaalse tulemusega Ukrainas, siis on see küsimus kindlasti veel teravamalt ja veel aktuaalsemalt päevakorras. Aitäh. Suur tänu ja palun Maimu Berg. Aitäh, proua välisminister. Te vastasite enne Ergmale siin, et suhted Soomega on head ja sellepärast ma nagu tundsin puudust ja puldist esitatud ettekandes sellest teemast, et kuidas, kui head ja mis moodi need suhted on, sest me teame, et need on meil mitte lihtsalt head, vaid erilised. Aga ma tahaksin küsida, Eesti ajakirjandusest jääb viimasel ajal mulje, et nagu Eesti välispoliitika Soome suunas oleks niisugune väikestest nagistamistest koosnev ahel. Kas see on Eesti välispoliitika uus selle suunaline strateegia või koguni taktika ja mis on siis selles ahelas järgmine samm täna? Aitäh! Ma oleks hea meelega käsitlenud väga mitmeid teemasid selles ettekandes oluliselt pikemalt ja põhjalikumalt, aga paraku Riigikogu töögraafik ja ajakava seab sellele omad piirid ja seetõttu tõepoolest sellise detailsusega kõiki neid teemasid, mida oleks hea meelega olnud ma valmis pikemalt käsitlema, ma ei olnud võimalik väga pikalt enda üle arutada, aga kui ma ütlesin Ene Ergmale enne vastuseks, et Eesti ja Soome ühiskonnad on väga mitmel tasandil väga tugevalt läbi põimunud, siis ma muulgas mõtlesin seda, et nii nagu me Eesti enda ühiskonnaski aegajalt oma vahel tõenäoliselt nagistama rohkem, kui seda vaja oleks, nii nagu see tõenäoliselt on üsna sarnaselt ka Soome ühiskonnas, nii on selline kohe mitte kõiges nõustumine, oma vahel arutamine, arvamuste vahetamine ilmselt üsna tavapärane ka kahe väga tihedalt läbi põimunud väga olulistes ja erilistes suhetes olevad ühiskondade puhul. Nii et Eesti-Soome suhted, Eesti-Soome ühiskondade läbikäimine, Eesti-Soome ühiskondade omavaheline selline üksteise hindamine on väga heal tasemel ja tõepoolest nende selle kohta on väga palju väga praktilisi näiteid. Me teame, et Soome on Eesti kõige olulisem ja kõige suurem majanduspartner. Me teame seda ka, et Soome astub praegu samme, et rakendada Eesti näiteks Eesti X-tee lahendusi ja selles valdkonnas on meie koostöö üks eesmärk ja tegelikult ju see, et me edaspidi ühiselt Eesti ja Soome koos saaksime seda sama X-tee lahendust tegelikult kogu Euroopale pakkuda. Me näeme ja peame võimalikuks, et selle meie ühise projekti ja koostöö tulemusena võiks toimida turvaline Euroopa Liidu riikide andmevahetus, et võiks rakenduda see sama meie poolt välja pakutud ühekordne andmete küsimine Euroopa Liidu tasemel. Aga meil on käimas ka mitu piiriülest andmevahetuse pilootprojekti,
kui väga konkreetsetest näidetest rääkida. Me teame, et meie haridusministeeriumid on võtnud sihiks teha koostööd e-õppe arendamisel. Kultuurisuhted on läbi aegade olnud väga olulised ja head. Ja ka Eesti ja Soome kaitsekoostöö on väga heas seisus ja põhineb väga sisukal koostööl ja seda väga erinevatel tasemetel. Me teame, et Soome jätkab panustamist Balti kaitsekolledžis konkreetselt ühe instruktoriga. Eesti on ühinemas Soome pataljoniga UNIFIL missioonil 2015. aasta kevadest kuni 2016. aasta kevadeni. Soome teeb koostööd NATO küberkaitsekeskusega ja 2014. aastal oli ka kaks eksperti keskuses tööl, nii et need on ainult mõned näited sellest, kuidas ja kui tihedalt ja kui praktiliselt see koostöö kahe omavahel väga tihedalt põimunud ühiskonna vahel toimub. Aitäh! Aitäh, palun, Marko Mihkelson! Aitäh, lugupeetud välisminister! Tänan ettekande eest. Nagu me näeme, Minski kõnelused on praegu väga keerulises seisus ja me ei tea, kas ja millisel viisil nad millise tulemuse annavad. Küll aga on tõenäoliselt ilmne, et ega see ei lahenda sellist hoopis tõsisemat probleemi ja selleks on Venemaa väga selgelt alustatud vastasseis võimalik, et isegi külmasõja nii-öelda elemente puudutav tegevus lääneriikide ühtsuse lõhkumiseks, Euroopa ühtsuse lõhkumiseks, NATO ühtsuse lõhkumiseks. Nagu te ka mainisite oma ettekandes, Eesti julgeoleku üheks väga kriitiliseks teemaks on see, kui ühtselt Euroopa Liit, kui ühtselt NATO täna neid ohte käsitleb ja kui ühtseks meie partnerid ja liitlased siis pikemas võtmise jäävad. Et ma tahaksin teada, mida Eesti välispoliitika praegu teeb selle nimel, et seda ühtsust tugevdada. Aitäh. Aitäh, austatud väliskomisjoni juht. Tõepoolest ma arvan, et Putini režiimi üks eesmärk sel nüüd lähimal ajal on selle väga tugevalt koos püsinud rahvusvahelise kogukonna lääneriikide meie partnerite ühtsuse lõhestamine. Ja ma arvan, et taktika selleks, mida me teame ja näeme, on just nende samade selliste arengute käitumistega ühiskondades stressi tekitada, ühiskondi just nimelt psühholoogiliselt survestada, psühholoogiliselt destabiliseerida, saata välja lõpmatus koguses valedel põhinevat teavet ja lasta siis nendel ühiskondadel selle teabega tegeleda või selles inforuumis toimetada. Mida meie teeme ja mida me peame tegema, on arusaadavalt esiteks selle üsna olulise ajaloolise kogemuse jagamine, mis meil on, meie teadmiste jagamise. Loomulikult me kahepoolselt hoiame väga häid ja väga tihedaid suhteid kõigi oma partneritega ja loomulikult me tõesti pingutame ka ise selle nimel, et see ühtsus, mis on seni väga tugevalt säilinud ja mis seetõttu on kindlasti Venemaale ja Putini režiimile olnud pettumuseks, sest tema eesmärk on olnud vastupidine. Selle hoidmine on asi, mille nimel me pingutame nii Euroopa Liidus kui palju laiemalt, nii kahepoolselt kui ka kõigis rahvusvahelistes organisatsioonides. Ja seda ei tee mitte ainult välisministeerium, ei tee mitte ainult meie diplomaadid. Ma tean, seda teevad väga tõsiselt ka kõik või vähemalt väga oluline osa parlamendi liikmetest ja ka väljaspool parlamenti selle nimel pingutatakse. Nii et see on asi, mida me ise saame ja peame maksimaalse pingutusega tegema. Aitäh. Aitäh ja viimase 3 minuut. Etendada majandust, nappe ja taastumatuid ressursse kokkuhoidlikult ja võimalikult väikest jälge maha jätval viisil. Eestil on võimalus ka selles vallas oma kogemusi jagada. Kogu meie e-teenuste, e-valitsemise, e-riigi areng on üks nendest näidetest, kuidas ressursse säästes vähemaga rohkem teha.
Ka kasvuhoonegaaside õhku paistega, mist oleme me Eestis suutnud vähendada 1990 aastaga võrreldes pea kaks korda ilma, et meie majandus sellest kuidagi kannatanud oleks. Ja ma nimetan veel kolmandagi põhjuse CO2 emiteerimise ja fossiilsest energias sõltuvuse vähendamise toetuseks ja see seostub taas julgeolekuga. Suurem vabadus taastumatust enamasti kaugel asuvatest allikatest pärinevatest fossiilenergiast annab hädavajaliku vabadusel nendele riikidele, kes muidu võivad oma välise energiasõltuvuse tõttu avastada ennast kriitilisel hetkel manipuleeritavatena. Eesti toetab ambitsioonika õiguslikult siduva ja võimalikult paljusid maailma riike hõlmava kliimakokkuleppe sõlmimist Pariisis. Lisaks kestlikule arengule keskendub Eesti oma ÜRO suunalises tegevuses jätkuvalt inimõiguste kaitsele. Märksõnadeks on naiste ja laste õigused, põlisrahvaste olukord, väljendusvabadus. Väljendusvabandusega haakub ka internetivabadus. Internetivabaduse koalitsiooni eestvedajana korraldasime me eelmisel aasta kevadel Tallinnas väga esindusliku rahvusvahelise arutelu ja konverentsi. Tallinnasse tuli kokku üle 400 osavõtja 62 riigist, kellest paljud olid esindatud väga kõrgel poliitilisel tasemel. Ja konverentsil vastu võetud Tallinna agenda reastab soovitused, kuidas edaspidi internetivabadust kaitsta. Austatud Riigikogu, Eesti on seadnud eesmärgiks saada aastatel 2020 kuni 2021 ÜRO julgeolekunõukogu mittealaliseks liikmeks. Liikmelisus julgeolekunõukogus on iga riigi jaoks pingutus, aga annab võimaluse kaasa rääkida oluliste otsuste tegemisel. Töö Eesti kandidatuuri heaks jätkub ka eelolevatel aastatel ja kindlasti on tulevasel Riigikogul võimalus sellele kaasa aidata. Head kuulajad nii siin saalis kui siit saalist eemal, Eesti välise julgeolekupoliitiline seisund on täna kindel. Selle nimel on tehtud pühendunud välispoliitilist tööd aasta kümneid, kuid nagu tõestasid möödunud 12 kuud, peame me olema ärksad ja märkama ohtusid õigel ajal. Me peame tegutsema julgeoleku kindlustamise nimel nii siin samas kodus kui ka kodus eemal. Me peame olema valmis valesse suunda kiskuvaid muutusi ennetama ja muutunud oludele adekvaatselt reageerima. Ma tänan Riigikogu praegust koosseisu, et välispoliitika on püsinud teie tähelepanu all, et koostöö parlamendi Eesti diplomaatide ja välisministeeriumi vahel on olnud sedavõrd ladus. See on olnud Eesti jaoks tähtis. Eesti riigi kestmine igavesti. Meie julgeoleku kindlustamine, meie inimeste kaitsmine kodust eemal, Eesti majanduse kasvamisel kaasa aitamine, demokraatiat, inimõigusi, õigusriigi põhimõtteid, vabadust hoidev ja edendav väärtuste ruum. Meie riigi mõjukuse kasv, meie riigi kestmine igavesti. Need on Eesti välispoliitika eesmärgid. Julgeolek algab meis enestest, meie soovist olla kaitstud, kanda vastutust ja kaitsta vabadust. Ma tänan kuulemast. Suur tänu ja me asume küsimuste juurde. Kordame siis, et kolm kuni 30 minutit kestab vastamine. Palun, Ene Ergma. No, suur tänu, proua välisminister, ettekande eest. Minul on üks probleem. Ja see probleem on selliselt, et sellel esmaspäeval olen ma Soome eduskonna praeguse spiikri härra Eero Heinolooma kutsel Helsingis. Ja minuga on soovinud kohtuda ka Soome president härra Sauli Niinisto ja veel kaks ekspiikrit. Ma tahaksin teie kes küsida ühe väga, väga lühikese küsimuse. Kuidas te hindate praegusel hetkel, ajahetkel Eesti ja Soome omavahelised suhteid? Aitäh! Aitäh, proua Erg, ma küll ei tea, kuidas lühidalt sellele küsimusele vastata. Kõigepealt ma kindlasti soovin teile väga edukat visiiti ja edu nendel kohtumistel. Väga lühike vastus sellele küsimusele oleks, et ma hindan neid suhteid väga headeks. Soome on meie jaoks väga lähedane ja väga oluline partner ja õigupoolest on, et meie ühiskonnad tegelikult väga mitmel tasemel väga põhjalikult läbi põimunud, nii et kui te lühikest vastust sooviksite, siis see vastus on, et need suhted on väga head. Aitäh. Aitäh, palun, Marianne Mikko. Suur tänu. Eestile kui Euroopa Liidu liikmesriigile ja väikeriigile on tähtis ühtne Euroopa Liidu välis- ja julgeolekupoliitika. Eestile on tähtis, kui Euroopa räägib ühel häälel. Sestap ma küsin teilt, välisminister, missugune on teie seisukoht
Ukraina kriisi lahendamisel niinimetatud Normandia printsiibil, kus laua taga istuvad Saksamaa, Prantsusmaa, Venemaa ja Ukraina president. Formaat, mis alati on Venemaale meeldinud, et rääkida kahepoolselt ja mitte Euroopaga tervikuna. Ehk mina leian, et see on väga printsipiaalne küsimus, mille puhul ma tahaksin teada, kas formaat, kus Merkel Hollande ja mitte Tusk Mogherini räägivad Venemaaga Ukraina saatuse üle. Mis on Eesti seisukoht? Aitäh! No, kõigepealt kõik need erinevad formaadid, kõik erinevad kohtumised Venemaa agressioonile, Venemaa agressiooni lõpetamine ja selle olukorra lahendamine koha peal peavad toimuma nii, et Ukraina on see, kes peab nendes aruteludes, kohtumistes, läbirääkimistes eelkõige olema selliselt esindatud ja Ukraina huvid kaitstud, et Ukraina terviklikkuse põhimõte oleks tagatud. Nüüd, mis puudutab konkreetseid formaate, konkreetseid arutelusid, läbirääkimisi, siis see, et Saksamaa ja Prantsusmaa on võtnud enda kanda erakordselt keerulise rolli, see on kindlasti asi, mida tuleb tunnustada. Loomulikult käib see kõik väga tihedas koostöös ka Euroopa välisteenistusega, ka Euroopa kõrge välispoliitilise esindajaga. No, nagu te teate, ka välisministrid, kõik 28 välisministrit on selle aasta jooksul juba 3 korda kogunenud, et arutada nii konkreetse hetke olukorda kui ka võimaliku edasiliikumist, võimaliku lahendusi. Me oleme üsna värskelt võtnud vastu otsuse, et kuivõrd reaalses elus ei ole näha, et Venemaa kavatseks täita neid kohustusi, mida ta paberil võtnud on, siis oleme me pidanud vajalikuks edasi liikuda ka survemeetmetega, sanktsioonidega. Ja Euroopa Liidu ühtsus kõikide nende arutelude käigus on olnud väga, väga oluline ja on püsinud ja on olnud märkimisväärne. Kindlasti te olete ka märganud seda, et enne iga kohtumist, kas Euroopa Liidu välisministrite tasandil, või ka ülemkogu tasandil me kuuleme spekulatsioone sellest, kuidas see ühtsus hakkab murenema ja kuidas ei ole kindel, kas see ühtsus püsib. Nende spekulatsioonide levitajad kindlasti on väga huvitatud sellest, et see ühtsus mureneks ja neil on tulnud siiani sellest väga tõsiselt pettuda. See on suund ja põhimõte, mida me Eestis väga oluliseks peame, et see ühtsus säiliks ja tõepoolest seni ta säilinud on. Aga nüüd veel kord teie küsimuse alguse juurde tulles ja konkreetse siis formaadile viidates, ma arvan, et see pingutus, mida need kaks Euroopa Liidu riiki, Saksamaa ja Prantsusmaa teinud on ja teevad, see igal juhul väärib tunnustust. Aga, nagu ma ka oma ettekandes ütlesin, kriitilise tähtsusega on, et need edasiminekud läheksid ja saaksid ellu viidud ka reaalses elus koha peal, et Ukrainas koha peal tõepoolest konflikt lõpeks ja need kannatused, mis siiamaani tekitatud on, lõpu saaksid. Aitäh! Aitäh, palun Imre Sooäär! Aitäh, hea juhataja! Austatud välisminister! Täna on kindlasti enamus Euroopa ja ka maailma pilgud suunatud Minskile ja seal toimunud, öö läbi toimunud läbirääkimistele 14 tundi, mis me just kuuleme, on lõppenud osalise kompromissiga. Milline on Eesti seisukoht täna Ukraina küsimuses ja Ukraina abistamises nende muredes? Millised sõnumeid oled sina viinud oma kolleegidele, partneritele teistes riikides ja millised seisukohad me võiksime siin lähitulevikus võtta? Kas siis relvade andmise või mitte andmisega, kus me täna seisame? Aitäh! Aitäh! No, ma nüüd pean tunnistama, et me oleme selles mõttes veidi ebavõrdses olukorras hetkel, et teiega personaalselt, sest et siia teie ette tulles ei ole mul olnud võimalik ega kohane jälgida samaaegselt oma telefoni tulevaid teateid või e-meile või uudiseid Minskist koha pealt.
Nii et mul on väga keeruline kommenteerida seda hetkeolukorda Minskis, kuivõrd ma tõesti päris viimaste minutite uudistega kursis ei ole. Aga ikkagi veel kord, et läbirääkimised, mis kestsid kogu öö ja üle öö, kui jõutakse kas või osalise tulemuseni, osalise kokkuleppeni, siis kriitilise tähtsusega on see, et reaalses päris elus Ukrainas koha peal olukord paraneks. Et ka need kokkulepped, mis sõlmitakse selleks, et Ukraina terviklikus suveräänsus oleks tagatud, et need kokkulepped reaalses elus ellu rakendataks. Nii et see on ikkagi ülikriitilise tähtsusega ja on aru saadav, nagu ma ka ütlesin oma ettekandes, et seni kaua, kuni Venemaa poolt kontrollitav tegevus Ukrainas ei näita reaalselt neid märke, et Ukraina saab taastada kontrolli oma piiride üle, et Ukraina olukord muutub taas normaalseks. Seni kaua ei saame rääkida mitte survemeetmete kas leevendamisest või lõpetamisest, vaid vastupidi. Me oleme välisministrite poolt andnud väga selge mandaadi sanktsioonide survemeetmete täiendavaks karmistamiseks. Just seetõttu, et seda survet Venemaale jätkuvalt avaldada. Ja teissugust võimalust olla ei saagi, sest et veel kord olukord koha peal reaalselt Ukrainas on see, mis kriitiline on ja mis lahendus saama peab. Nüüd, mis on need sõnumid, mida me oleme omalt poolt Ukrainale ja ka meie partneritele nii Euroopa Liidus kui väljaspool andnud oma võimaliku abikohta ja selle abikohta, mida meie Ukrainale anname. Nagu teada, siis me oleme varasemalt juba ka eelmisel aastal panustanud nii sisepõgenike olukorra leevendamiseks. Me oleme aidanud nii siis Kiievi meeleavalduse käigus kui ka Ida-Ukraina sõjategevuses kannatanud. Me oleme sinna toimetanud toiduabi, aga me pakume ka oma ekspertiisi reformide läbiviimise alal, sest et arusaadavalt on Ukraina jaoks praegu väga lühikese ajaga vaja teha väga suur hulk reforme selleks, et see ühiskond ja riik tugevana püsiks ja tugevamaks saaks. Nii et see on see, millega me kindlasti jätkama peame, jätkata soovime. See on põhjus, miks me oleme oma antavat abi selle aastal rohkem kui kahekordistanud ja miks me tõepoolest ka pidevalt rõhutame partneritele, et Ukraina majanduslik toetamine on ülitähtis. Riik on sõjas, kahjud, mida kanda tuleb, on väga-väga suured, humanitaarolukord teatud piirkondades on väga hull, nii et majanduslik abi on kindlasti vajalik ja väga oluline. Relvastus osas taas, et aru saadav on, me teame, et Ukraina abi vajab ja nii nagu on teada ja nagu korduvalt välja öeldud on, siis Eestil endal sellist konkreetset relvastusabi, mida Ukraina vajab saata, sinna võimalik ei ole. Ja iga riik ise saab ja peab selle otsuse tegema, kas ja millist abi ta Ukrainale osutada saab, seda kellegi teise, mõne teise riigi eest teha võimalik ei ole, aga selge on see, et Ukraina abi vajab ja seda abi sellisel moel, et Ukraina ühiskond ja riik püsiks talle ka pakkuda tuleb. Konkreetselt relvastusabi osutamine, no taas, et me kõik loodame seda, et see väga pikk ja pingeline läbirääkimiste voor lõpeb sellise tulemusega, et relvastusabi osutamine ei oleks enam nii aktuaalne. Me ei tea seda, kas see tulemus saab olema selline või ei saa olema selline. Aitäh. Aitäh, palun Olga Sõtnik. Tähä, proua juhataja, lugupeetud proua minister, suur tänu teile ettekande eest. Te pühendasite selle enamasti Euroopale, mis on muidugi absoluutselt aru saadav. Aga praegu käivad just läbirääkimised Minskis, täna toimub Euroopa Liidu ülemnõukogu ja võib-olla homme oleme juba teises situatsioonis ja olukorras. See tõttu ma küsin ühe teise regiooni kohta, mida te ainult põgusalt mainisite nimelt Aasia kohta. Aasia regioon on muidugi väga kiiresti kasvav ja jõudsalt kasvav, nii majanduslikult kui ka globaalselt julgeoleku mõttes on see kasvav regioon juba praegu Aasia riikide kaitsekulutused on suuremad kui NATO riikide omad. Millised on Eesti strateegiad Aasia regiooni suunas? Millised on meie järgmised tegevused? Aitäh.
Aitäh! No loomulikult me oleme huvitatud ka headest ja praktilistest suhetest Aasia regiooniga. Nagu te ka ise mainisite, arengud selles piirkonnas on kiired ja seetõttu me kindlasti soovime häid suhteid, soovime olla heaks partneriks ja abimeheks ka meie enda ettevõtetele näiteks, kes on huvitatud selles regioonis selliste täiendavate võimaluste leidmiseks ja igal võimalusel, nii kuidas see võimalik on, me omalt poolt kindlasti sellele kaasa aitame. Aitäh. Palun, Igor Gräzin. Austatud proua minister, vaid esitaksin ühe küsimuse siit samast meie kodumaa kohta ja antud juhul osaliselt võib-olla siis ka Iisraeli sõprusrühma esimehena. Euroopalusel on palju põhimõtteid ja kaks nendest on, üks põhimõte on kõik, mis puudutab holokausti, see on osa Euroopa teadusest ja teine on siis kunstivabaduse põhimõtte. Need kaks põhimõtet sattusid Tartu kunstimuuseumis vastuollu seoses Poola näitusega, mis oli pühendatud Poola rahvusteadvuse ajaloole. Tekkis konflikt kohaliku juudi kogukonnaga. Tähendab, kuidas seda nüüd hinnata, selle konflikti olemus, tema lahendusvõimalusi, mis see siis kõik nüüd oli? Aitäh selle küsimuse eest. Sõna ja väljendusvabadus kindlasti on iga demokraatliku riigi üks väga oluline põhimõte ja ma isiklikult pean seda äärmiselt oluliseks ja seda põhimõtet väga austan. Aga samas tuleb austada teiste rahvaste ja rahvuste kultuuri ja nende ajalugu samamoodi. Paljud asjade üle tehakse nalja ja tulebki nalja teha, aga inimsuse vastases kuriteos hukkunute üle nalja tegemine kindlasti ei ole see koht, kus seda tegema peaks. Juudi kogukond on Eesti ühiskonna osa ja kui miski seda kogukonda riivab, nende tundeid solvab nende järeltulijate tundeid, kes selles inimsuse vastases kuriteos oma elu kaotasid või kannatasid, siis see on midagi, mis tegelikult häirib Eestit tervikuna. Nii et kunstil väljendusvabadus olema peab, aga see väljendusvabadus ei tohi kujuneda kellelegi haiget tegemiseks ja kannatuste tekitamiseks. Ja kui see on juhtunud tõenäoliselt mõtlematult, siis ilmselt ei ole need korraldajad piisavalt tundlikult seda ühiskonna atmosfääri tajunud ja tundnud. Nii et mul on kahju, et selle nimetatud näitusega solvati holokausti mälestust ja mul on väga kahju, et solvatuna tundis ennast ka Eesti juudi kogukond. Ma pean õigeks, et Tartu kunstimuuseum need solvavad eksponaadid maha võttis ja ma pean õigeks ka seda, et nad on vabandanud nende külastajate eest, kellele need konkreetsed eksponaadid kannatusi põhjustasid. Aitäh! Aitäh, palun, Johan Parts! Aitäh! Minski kõnelused suure tõenäosusega mingit pikemaajalist lahendust ei too. Lähtepositsioon on rajatud liivale. Ja minu küsimus tuleneb sellest, sõltumata nendest Minski kõnelustest, valitsuse seisukoht sõjalise abi andmiseks Ukraina demokraatlikule valitsusele ja Ukraina legitiimsele armeele. Ma ei jaga ka seda seisukohta, mida on hakatud peale suruma, et sõjalise abi andmine on iga liikmesriigi eraldi otsustada. Milline on meie, kas on Eesti huvides, poliitiliselt väljendada legitiimset õigust toetada Ukraina armeed selleks, et nad suudaksid oma riiki kaitsta. Aitäh! Aitäh! Ukrainal, nagu igal teisel riigil, on õigus oma riiki ja oma inimesi kaitsta ja teistel riikidel on õigus neid selles abistada. Meie, kui te küsite, milline on meie
meie huvi või meie soov, siis meie soov on loomulikult eelkõige see, et nagu ma siin juba korduvalt öelnud olen, et see olukord, mis on toonud kaasa üle 5000 inimese hukkumise, et see agressioon Ukrainas lõpeks ja Ukrainat tuleb toetada viisil, et see võimalik oleks. Te võite olla ja arusaadavalt saate olla seisukohal, et ei toeta seda põhimõtet, nagu oleks relvastusabi andmine iga riigi enda otsus, aga nii ta on. Seda ei saa ükski teine riik kellegi teise eest otsustada. Kas see abi andmine, millisel moel ja millises määras võimalik on, seda otsus saab ikkagi teha iga riik konkreetselt koha peal. Ja nagu ma ka ütlesin, oluline on, et sellele otsusele eelneks veendumus, et vastava abi andmisel tulemuseks oleks kannatuste vähenemine, nende lõpetamine, mitte nende juurde tekitamine, et selle otsuse tegemise tulemuseks oleks agressiooni lõpetamine, mitte selle levik. Ukraina ise on see, kes saab ja peab täpselt defineerima, millist abi tal vaja on. Praeguse teadmise kohaselt saan ma öelda seda, et sellist abi, ka relvastuslikku abi, mida Ukraina hetkel vajab, Eestil üleliikselt ei ole. Meil ei ole võimalus sellist abi neile pakkuda. Ja loomulikult me loodame, et see olukord laheneb nii, et sellist vajadust, et selle vajaduse aktuaalsus kaoks päevakorrast ära. Kas see nii läheb? Selle osas me oleme tõenäoliselt nii täna õhtuks või lähipäevadel juba oluliselt targem, sest et on selge, et kui pikalt käinud läbirääkimised ei lõpe reaalse olukorra paranemisega, reaalse tulemusega Ukrainas, siis on see küsimus kindlasti veel teravamalt ja veel aktuaalsemalt päevakorras. Aitäh! Suur tänu ja palun Maimu Berg! Aitäh, proua välisminister! Te vastasite enne Ergmale siin, et suhted Soomega on head ja sellepärast ma nagu tundsin puudust teie puldist esitatud ettekandes sellest teemast, et kuidas, kui head ja mis moodi need suhted on, sest me teame, et need on meil mitte lihtsalt head, vaid erilised. Aga ma tahaksin küsida, Eesti ajakirjandusest jääb viimasel ajal mulje, et nagu Eesti välispoliitika Soome suunas oleks niisugune väikestest nagistamistest koosnev ahel. Kas see on Eesti välispoliitika uus selle suunaline strateegia või koguni taktika ja mis on siis selles ahelas järgmine samm täna? Aitäh! Ma oleks hea meelega käsitlenud väga mitmeid teemasid selles ettekandes oluliselt pikemalt ja põhjalikumalt, aga paraku Riigikogu töögraafik ja ajakava seab sellele omad piirid ja seetõttu tõepoolest sellise detailsusega kõiki neid teemasid, mida oleks hea meelega olnud ma valmis pikemalt käsitlema, ma ei olnud võimalik väga pikalt enda üle arutada, aga kui ma ütlesin Ene Ergmale enne vastuseks, et Eesti ja Soome ühiskonnad on väga mitmel tasandil väga tugevalt läbi põimunud, siis ma muulgas mõtlesin seda, et nii nagu me Eesti enda ühiskonnaski aegajalt oma vahel tõenäoliselt nagistama rohkem, kui seda vaja oleks, nii nagu see tõenäoliselt on üsna sarnaselt ka Soome ühiskonnas, nii on selline kohe mitte kõiges nõustumine, omavahel arutamine, arvamuste vahetamine ilmselt üsna tavapärane ka kahe väga tihedalt läbi põimunud väga olulistes ja erilistes suhetes olevad ühiskondade puhul. Nii et Eesti-Soome suhted, Eesti-Soome ühiskondade läbikäimine, Eesti-Soome ühiskondade omavaheline selline üksteise hindamine on väga heal tasemel ja tõepoolest selle kohta on väga palju väga praktilisi näiteid. Me teame, et Soome on Eesti kõige olulisem ja kõige suurem majanduspartner. Me teame seda ka, et Soome astub praegu samme, et rakendada Eesti näiteks Eesti X-tee lahendusi ja selles valdkonnas on meie koostöö üks eesmärk ja tegelikult ju see, et me edaspidi ühiselt Eesti ja Soome koos saaksime seda sama X-tee lahendus tegelikult kogu Euroopale pakkuda. Me
näeme ja peame võimalikuks, et selle meie ühise projekti ja koostöö tulemusena võiks toimida turvaline Euroopa Liidu riikide andmevahetus, et võiks rakenduda see sama meie poolt välja pakutud ühekordne andmete küsimine Euroopa Liidu tasemel. Aga meil on käimas ka mitu piiriülest andmevahetuse pilootprojekti, kui väga konkreetsetest näidetest rääkida. Me teame, et meie haridusministeeriumid on võtnud sihiks teha koostööd e-õppe arendamisel. Kultuurisuhted on läbi aegade olnud väga olulised ja head. Ja ka Eesti ja Soome kaitsekoostöö on väga heas seisus ja põhineb väga sisukal koostööl ja seda väga erinevatel tasemetel. Me teame, et Soome jätkab panustamist Balti kaitsekolledžis konkreetselt ühe instruktoriga. Eesti on ühinemas Soome pataljoniga UNIFIL missioonil 2015. aasta kevadest kuni 2016. aasta kevadeni. Soome teeb koostööd NATO küberkaitsekeskusega ja 2014. aastal oli ka kaks eksperti keskuses tööl, nii et need on ainult mõned näited sellest, kuidas ja kui tihedalt ja kui praktiliselt see koostöö kahe omavahel väga tihedalt põimunud ühiskonna vahel toimub. Aitäh! Aitäh, palun, Marko Mihkelson! Aitäh, lugupeetud välisminister, tänan ettekande eest. Nagu me näeme, Minski kõnelused on praegu väga keerulises seisus ja me ei tea, kas ja millisel viisil nad millise tulemuse annavad. Küll aga on tõenäoliselt ilmne, et ega see ei lahenda sellist hoopis tõsisemat probleemi ja selleks on Venemaa väga selgelt alustatud vastasseis võimalik, et isegi külmasõja nii-öelda elemente puudutav tegevus lääneriikide ühtsuse lõhkumiseks, Euroopa ühtsuse lõhkumiseks, NATO ühtsuse lõhkumiseks. Nagu te ka mainisite oma ettekandes, Eesti julgeoleku üheks väga kriitiliseks teemaks on see, kui ühtselt Euroopa Liit, kui ühtselt NATO täna neid ohte käsitleb ja kui ühtseks meie partnerid ja liitlased siis pikemas võtmise jäävad, et ma tahaksin teada, mida Eesti välispoliitika praegu teeb selle nimel, et seda ühtsust tugevdada. Aitäh! Aitäh, austatud väliskomisjoni juht! Tõepoolest ma arvan, et Putini režiimi üks eesmärk sel nüüd lähimal ajal on selle väga tugevalt koos püsinud rahvusvahelise kogukonna lääneriikide, meie partnerite ühtsuse lõhestamine. Ja ma arvan, et taktika selleks, mida me teame ja näeme, on just nende samade selliste arengute käitumistega ühiskondades stressi tekitada, ühiskondi just nimelt psühholoogiliselt survestada, psühholoogiliselt destabiliseerida. Saata välja lõpmatus koguses valedel põhinevat teavet ja lasta siis nendel ühiskondadel selle teabega tegeleda või selles inforuumis toimetada. Mida meie teeme ja mida me peame tegema on arusaadavalt esiteks selle üsna olulise ajaloolise kogemuse jagamine, mis meil on, meie teadmiste jagamise. Loomulikult me kahepoolselt hoiame väga häid ja väga tihedaid suhteid kõigi oma partneritega ja loomulikult me tõesti pingutame ka ise selle nimel, et see ühtsus, mis on seni väga tugevalt säilinud ja mis seetõttu on kindlasti Venemaale Putini režiimile olnud pettumuseks, sest tema eesmärk on olnud vastupidine. Selle hoidmine on asi, mille nimel me pingutame nii Euroopa Liidus kui palju laiemalt, nii kahepoolselt kui ka kõigis rahvusvahelistes organisatsioonides. Ja seda ei tee mitte ainult välisministeerium, ei tee mitte ainult meie diplomaadid. Ma tean, seda teevad väga tõsiselt ka kõik või vähemalt väga oluline osa parlamendi liikmetest ja ka väljaspool parlamenti selle nimel pingutatakse. Nii et see on asi, mida me ise saame ja peame maksimaalse pingutusega tegema. Aitäh! Aitäh ja viimase 3 minuti.
minuti jooksul jõuab veel küsida Andres Herkel. Aitäh, proua juhataja, austatud minister. Kõigepealt küsimus alustuseks. Ma ei arva, et piirileppe hiljutine ülessoojendamine, eriti arvestades Venemaa agressiooni praegu Ukrainas, oli ülemäära tark tegu, aga küsimus, öelge palun, mis seis sellega on, et küllap Moskvas ka teatakse, et meil tulevad kohe-kohe valimised, ka ratifitseerimisprotsess asetub sellega uude konteksti. Kas sellist vaikust arvestades, ja te oma kõnes ei maininud seda teemat ka üldse, me oleme liikumas selles suunas, et see teema kuidagi taas liigub niisuguse vaikiva külmutamise suunas või mis teie hinnang on? Aitäh! Piirilepingu ratifitseerimine kindlasti on asi, mis on mõistlik ja vajalik ja mõlema pooli huvides. Aga ma jagan teie arvamust ja hinnangud selles osas, et praegu on ikkagi väga selgelt pall Venema poolel, kui nii võib öelda. Ma arvan, et see, kuidas parlament käitunud on, tehes läbi esimese lugemise ja jäädes siis ootama ikkagi ka teise lepingu osapoole reaalseid samme, see on olnud väga tark ja mõistlik käitumine. Ja me teame, et neid samme Venema poolelt näha ei ole. See üks lause, mida Vene välisminister ütles pressikonverentsil ühele küsimusele vastates, ei ole kindlasti mingisugune reaalne liikumine, reaalne samm, reaalne muutus, millest me võiksime järeldada, et Venemaa on ka reaalselt valmis ja huvitatud lepingu ratifitseerimisprotsessi lõpule viimisest. Me teame praegusel hetkel juba, et piirileping on teema, millega tuleb tegeleda Riigikogu järgmises koosseisus, et see protsess loodetavasti lõpule jõuaks ja senikaua tuleb meil jätkuvalt öelda, et Venemaa pool on see, kes järgmisena peab ka omalt poolt tegema konkreetsed sammud, et see ratifitseerimine oleks võimalik lõpule viia, sest teadupoolest ühtegi lepingut ega ka piirilepingut ühepoolselt ratifitseerida ega jõustuda ei saa. Ja neid samme me praegu reaalses elus paraku ei näe. Aitäh! Suur tänu! Käesolevaga lõpetan nende küsimuste vastuste vooru välisminister Keit Pentusele aja lõppemisel. Kuidas? Keit Pentus-Rosimannuse. Aitäh! Ja suur tänu ministrile! Ja järgmiseks ma palun ettekandeks kõnetooli väliskomisjoni esimehe Marko Mihkelsoni. Lugupeetud Riigikogu istungi juhataja, austatud välisminister, külalised, head kolleegid. Mul ei tule viimasest 12. aastast küll ette meenutada, et meie välispoliitika debatt möödub hetkel, kus sisuliselt igal minutil, igal ajahetkel võib tulla uudiseid ja sõnumeid, mis väga olulisel määral võivad mõjutada meie ja meie partnerite, liitlaste, meie heade sõprade saatust. Minskis tõesti otsustatakse päris palju, aga ma arvan, et täna on väga oluline mitte rutata ette nende järeldustega ja me teame, et praegusel aja hetkel veel, kui me neid kõnesid siin peame, lõpliku kokkulepet saavutatud ei ole. Aga neil päevil möödus 70 aastat sündmusest, mis suuresti pani aluse teise maailmase ja järgsele maailma korraldusele. Jalta konverentsil otsustasid toonased liitlased Ameerika Ühendriigid, Nõukogude Liit ja Suurbritannia rajada ühinenud rahvaste organisatsiooni, et vältida tulevikus uusi suuri katastroofe. Selle hinnaks oli Euroopa jagamine, kusjuures keskseks küsimuseks sai Poola saatus. Jalta kokkuleppe üks osalisi Winston Churchill ütles toona, ma tsiteerin, vaene Neville Chamberlain uskus, et võib usaldada Hitlerit.
ta eksis. Aga mina ei arva, et ma eksin Stalinis. Tsitaadi lõpp. Ometigi, Churchill eksis. Stalin murdis oma lubadust vabadest valimistest Ida-Euroopas. Vaevalt aasta hiljem oli just Churchill see, kes 5. märtsil 1946. aastal Fultonis peetud kõnes teatas raudse eesriide langemisest Baltikumist Aadria mereni. Vaevalt oli Churchill lugenud USA diplomaadi George Kennani pikka telegrammi, mis oli Moskvast Washingtoni poole teele pandud vaevalt mõned päevad enne Fultoni kõnet. Selles analüüsis Eestitki hästi tunnud Kennan, miks Moskva keeldus liitumast Maailmapanga ja rahvusvahelise valuutafondiga ning kuidas tuleks kommunismi isoleerida. Churchilli julge kõne ning Kennani pakutud doktriin andsid lääne maailmale sihi ja sisu, kuidas tõrjuda nõukogude imperialismi. Berliini müüri langemine 1989. aastal sai suuresti võimalikuks just neid samu põhimõtteid väärtustades. Kommunismi kokkuvarisemine ühes nõukogude impeeriumi lagunemisega tähistas külmasõja lõppu. Lääs oli selle võitnud ning eriti suurtes sõdades kannatanud Euroopa riigid keskendusid rahu dividendide väljavõtmisele. Selle varjus jäi aga tähelepanuta, et muutused Venemaal olid suuresti vaid dekoratiivsed. Läänes jäi märkamatuks, et Jeltsini ja Gorbatšovi vastasseisu lõppedes suutis ennast peaaegu puutumatuna säilitada impeeriumi olulisemaid alustalasid, salateenistus. See pärast pole ka ime, et Jeltsini taandumise järel sai Venema uueks presidendiks Vladimir Putin. Venema käsitlus maailmast pöördus üha varjamatult revisionistlikumaks. Ajal, kui Euroopas usuti Venema pöördumatut reformikurssi ning demokratiseerumist, pani Kreml täiskäigu külmasõja tulemuste ümber muutmisele. Selle ideoloogiliseks lipulauseks kujunes president Putini tõdemus Nõukogude liidu kokkuvarisemisest kui 20. Sajandi suurimast geopoliitilisest katastroofist. Ma tsiteerin. Me peame kasutama ÜRO julgeoleku nõukogu ja uskuma, et kaitstes õigust ja korda tänases keerulises ja turbulentses maailmas on üks vähestest viisidest hoida rahvusvahelise suhteid libisemast kaosesse. Õigus on õigus ja me peame seda järgima, kas meile see meeldib või mitte. Praeguse rahvusvahelise õiguse kohaselt on jõudu lubatud kasutada üksnes enese kaitseks või julgeoleku nõukogu loal. Kõik muu on ÜRO harta järgi vastu võetamatu ning tähendab agressiooni hakti. Me peame lõpetama jõuga ähvardamise ning pöördume tagasi tsiviliseeritud diplomaatilise ja poliitilise lahenduse teele. Tsitaadi lõpp. Uskuge või mitte, kuid just need sõnad on kirja pannud ei keegi muu kui Venema president Vladimir Putin. Väga tähendusrikkal päeval, 11. septembril 2013. aastal hoiatas ta New York Timesis ilmunud arvamusloos Ameerika Ühendriike jõu kasutamise eest Süüria vastu. Vaevalt pool aastat hiljem alustas Putin roheliste mehikeste varjus sõda Euroopa ühe suurima riigi Ukraina vastu. Tänaseks on hukkunud tuhandeid süütud inimesi. Loomulikult tegi Putin Ukraina suunal kõike risti vastupidi sellele, mida ta oli kõigest mõned kuud varem nii õilselt Süüria osas rõhutanud. See pole imeks pandav, sest lääneriikide vastu suunatud ja strateegiliselt planeeritud desinformatsiooni kasutamine on Venema eriteenistuste praktikas olnud tähtsal kohal juba alates 1950. Aastate lõpust. Läinud aasta lõpul küsis ajakiri Time Nõukogude Liidu viimaselt presidendilt Mihail Gorbatšovilt hinnangult sellele, mis praegu maailmas toimumas. Gorbatšov vastas kõhklemata, et käimas on uus külm sõda ning seda alustasid Ameerika Ühendriigid. Tegelikult ei alustanud uut vastasseisu mõistagi lääs, vaid selle taga on Venema tänase juhtkonna soovimatus leppida külma sõja tulemustega. President Putin andis oma kavatsustest maailmale esimest korda tõsisemalt märku juba 8 aastat tagasi Müncheni julgeoleku konverentsil peetud kõnes. Täna oleme olukorras, kus seal samas Münchenis võrdleb Venema välisminister Lavrov Krimmi annekteerimist Saksamaa ühinemisega pärast Berliini müüri langemist. Kohati näib, et Lääs ja Venema elavad justkui paraleel maailmades, kus kokkupuute punkte on väga vähe või pole üldse. Euroopa riikide liidrid eesotsas Saksamaa liidukantsleri Angela Merkeli ja Prantsusmaa presidendi François Hollande'iga üritavad taastada rahu Ida-Ukrainas.
Kuid kas rahuponnistused Minskis lahendavad hoopis tõsisema väljakutse? Venemaa revisionistliku rünnaku läänemaailma vastu. Vaba maailma piiririigile Eestile on oluline, et rahu hinnaks Ukrainas poleks viimase lõhestamine või veelgi halvem vaba Ukraina häving. Seepärast saab Venemaa agressiivse välispoliitika ohjeldamiseks rakendatud sanktsioone lõdvendada üksnes siis, kui Moskvas tajutakse kavatsetud tupiklikkust. Kahjuks näib, et lähiaegadel tundub see peaaegu võimatuna. Seega peab lääs olema valmis pikemajaliseks suhete madalseisuks Venemaaga. See nõuab kannatlikkust, enda põhimõtetele kindlaks jäämist ja tugevat liidrimeelt poliitikutelt. Kas Euroopa on selleks valmis? Mida meie saame teha, et Euroopa Liit ja NATO püsiksid ühtsetena? Head kolleegid, Eesti välispoliitika suurimaks väljakutseks nii täna kui nähtavas tulevikus on ühitada julgeoleku tagamine kasvavalt ebasõbralikus naabruses, meie rahvusvahelise konkurentsivõime ja soodsa investeerimiskliima hoidmise ning tugevdamisega. Pole põhjust eitada, aeg on ärev. Viimase 12 kuuga on rahvusvaheline meedia järjekindlalt spekuleerinud mõttega, et Venemaa surve lääne vastu võib teravamalt esile kerkida Balti regioonis. Ka värskelt ametist lahkunud NATO peasekretär Anders Fogh Rasmussen ei varja, et Venemaa ambitsioon võib olla NATO ühtsuse testimine just Balti riikides. Mida sellest arvate? Esiteks ei tule meile üllatusena, et Venemaa ekspansionistlik välispoliitika pole kuhugi kadunud. Sama sõjakat retoorikat kuulsime juba 1990. aastatel, kui Balti riigid alles asusid lähenema NATOle. Teiseks on NATO viimase aastaga oma tegudes näidanud, et võtab tõsiselt kõigi oma liikmete kaitsmist, kui selleks peaks tekkima vajadus. Seejuures on alliansi heidutusvõime Balti-Poola regioonis täna oluliselt kõrgem kui veel aasta tagasi. Narva on NATO piirilinn ja selleks taga jääb. Kolmandaks on Eesti ise olnud järjekindel oma kaitsevõime reaalsel tugevdamisel. Asjaolu, et Eesti investeerib täna enam kui 2% oma sisemajanduse kogutoodangust riigikaitsesse, on annud meie liitlaste seas, usaldusväärse partneri staatuse. Vaatamata kõigile ohtudele ja kasvanud probleemidele, pole Eesti julgeolek olnud kunagi nii hästi kaitstud kui täna. Vabas maailmas lihtsalt pole NATO näol paremat ja töötavamat kindlustuspoliisi ühe demokraatliku väikeriigi kaitseks. Ometi on rahvusvaheline dünaamika täna selline, kus peame targalt kasvatama oma välispoliitilist aktiivsust. Vaba maailma piiririigina tuleb Eestil võimalikult kiiresti harjuda uue normaalsusega. Ohud meie piiridel ei tohi muutuda Eesti arengu piduriks. Seepärast peame endalt küsima. Kas oleme rakendanud kõik oma välispoliitilised hoovad Eesti seisvate peamiste küsimuste teenimisele? Kui hästi on välispoliitiline tegevus koordineeritud meie erinevate täitevvõimu asutuste vahel? Kas meie saatkondade võrgustik ja nendele suunatud ülesannete püstitus on kooskõlas Eesti prioriteetidega? Kui edukalt oleme välispoliitika ideederikkust laiendanud koostöös meie ja rahvusvaheliste mõttekodadega? Kui edukad me oleme olnud lääneriikide ühtsuse hoidmisel ja tugevdamisel? Päris kindlasti on meil igas esitatud küsimuses arenguruumi. Head kolleegid, Riigikogu väliskomisjon on aastaid olnud Eesti välispoliitika suundumuste sepikojaks. See on koht meie välispoliitilise debatiruumis, kus erakondade väiksemad või suuremad erimeelsused peaksid sulanduma ühtseks poliitikaks. Aastate pikkune kogemus kinnitab, et Eesti välispoliitika tugineb laiapõhjalisel konsensusel. See on oluline eriti ajal, kui maailma suur muutumine eeldab väikeriik Eestiltki järjekindlat tegutsemist oma rahvuslike huvide kaitsel. Tänane välispoliitika arutelu on 12. Riigikogu koosseisu viimane. Seetõttu on paslik korraks meenutada, mis on olnud väliskomisjoni töös esiplaanil ning kuidas oleme suunanud Eesti välispoliitilisi hoiakud viimase 4 aasta jooksul. Alates 2011. aasta kevadest on väliskomisjon oma ligemale 300 istungil käsitlenud arenguid enam kui 80 maailma riigis. Enam kui 10 välisvisiidi peaeesmärgiks on olnud ühelt poolt meie liitlassuhete tugevdamine, julgeoleku küsimuste käsitlemine ning Eesti tuntuse kasvatamine maailmamajanduse kasvuturgudel, eriti Aasias.
Tõstaksin esile neli suuremat teemat, millele väliskomisjon on viimastel aastatel keskendunud. Nendeks on Aasia strateegia, Balti-Põhjala julgeoleku keskkonna analüüs, Eesti-Vene piirilepinguga seonduv ning Eesti välisesinduste võrgustik. Kõigi nende küsimuste lahkamisel on komisjon kaasanud nii teadlasi, kodanikeühendusi, ettevõtjaid kui välispoliitika elluviijaid. Maailma suure muutumise üheks iseloomustajaks on Aasia riikide järjekindel esiletõus, nii majanduslike kui poliitiliste suurjõududena. Eriti oluline on mõistagi Hiina kasvutegur. Väliskomisjon koostas kümnete kuulamiste kokkuvõttena raporti Eesti võimalustest Aasia suunal aastani 2025. Aasia strateegia on annud nähtava tõuke avalikus debatis, kuidas paremini Eesti ekspordivõimalusi laiendada ning millisel viisil võiks siseriiklikud tegevused seda toetada. Eriti positiivsena tooksin välja Eesti kolme ülikooli otsuse luua ühine Aasia uuringute õppekava. Samas peaks valitsus taastama Aasia sihtprogrammi, et paremini koordineerida väliskaubandustegevust ning toetust meie ettevõtjate turule pääsemiseks. Seejuures tuleb loobuda passiivsest ootamisest. Aasias tagab suurema edu põhimõtte riik ees, ettevõtja kõrval või järel. Väliskomisjon otsustas 2012. aastal käivitada Balti-Põhjala julgeoleku keskkonna põhjalikuma analüüsi. Leidsime juba siis, et keskpikas ajaraamis võib meie regioonis ohutase tõusta. Ainus, mida me ei osanud arvata, et julgeoleku keskkonna ootamatust kiirem halvenemine on sedavõrd kiire tulema. Mõistagi on selle põhjuseks olnud Venemaa agressioon Ukraines. Samas on just Venemaa piire ületav tegevus võimaldanud senisest palju sisulisemad julgeolekudebatti, näiteks NATO-sse mitte kuuluvate Soome ja Rootsiga. Väga ilmekaks näiteks sellest, kuidas tegelikkuses toimiv poliitiline konsensus saab olla toeks Eesti välispoliitiliste eesmärkide saavutamisele, on Eesti-Vene piirilepingutega seonduv. Väliskomisjoni aktiivne parlamentaarne diplomaatia aitas olulisel määral kaasa sellele, et Eesti ja Venema sõlmisid 18. veebruaril 2014. aastal piirilepingud sõnastuses, mis võtavad arvesse meie peamised rahvuslikud huvid. Nende ratifitseerimine jääb juba järgmise Riigikogu koosseisu arutada. Eesti välisesinduste võrgustik, selle areng ning meie diplomaatide ettevalmistus olid väliskomisjonist lahkuva koosseisu ajal samuti suurema tähelepanu all. Välispoliitika instituudilt tellitud analüüsi ning komisjoni korraldatud kuulamiste põhjal tõdesime, et välisministeerium peaks tegema tõsise auditi välisesinduste asukohtade ning nende tegeliku võimekuse üle. Olemasoleva ressursi juures on praegusel 45 välisesindust peaaegu maksimaalne, mida Eesti endale lubada saab. Samas oleme pööranud valitsuse tähelepanu asjaolule, et saatkondade sulgemis või avamisotsused peaksid läbima edaspidi eelneva arutelu ka väliskomisjonis. Sarnaselt nagu väliskomisjon tutvub kõigi Eesti suursaadiku kandidaatidega. Head kolleegid, Eesti välispoliitika üheks nähtavaks hoovaks on arengukoostöö ning humanitaarabi võimekus. Just praegu on välisministeeriumis käimas uue arengukava ning sihtriikide valiku tegemine. Panen valitsusele südamele, et sedavõrd olulise dokumendi heaks kiitmine leiaks aset Riigikogus. Meie arenguabi viimaste aastate peamised sihtriigid on olnud Afganistan, Moldova, Gruusia ja Ukraina. Lisaks ÜRO kestva arengu põhimõtete toetamisele on Eesti huvides eriti meie lähinaabruse riikide aitamine nende suveräänsuse kindlustamisel. Mõistagi on täna kõige kriitilisem olukord Ukrainas. Riigikogu väliskomisjon reageeris Maidani sündmustele oma esimese toetusavaldusega juba eelmise aasta jaanuari lõpul. Augustis võttis Riigikogu täiskogu vastu aga avalduse Ukraina suveräänsuse ja territoriaalse terviklikkuse toetuseks. Läinud sügisel ratifitseeris Riigikogu väliskomisjoni ettepanekul Euroopa Liidu assotsieerimislepingud Moldova, Gruusia ja Ukrainaga. Tänaseks on sama teinud umbes pooled lepinguosalised riigid. Ratifitseerimisprotsessi viivitusteta lõpule viimine oleks Euroopa Liidu riikide poolt täiendav signaal meie tõsisest huvist, nimetatud kolme riigi lõimimisest Euroatlandi väärtusruumiga.
Samas sõltub selle eesmärgi saavutamine ikka kõige enam Moldovast, Gruusiast ja Ukrainast endast. Kui makstakse lõivu hädavajalikele reformidele või väänatakse neid poliitiliste oponentide vaigistamiseks, siis seatakse ohtu riikide endi edulootused. Head kuulajad! Lõpetuseks tänan kõiki kolleege, kes käesolevas Riigikogu koosseisus on esindanud Eestit rahvusvahelistes parlamentaarsetes assambleedes või aidanud tugevdada kontakte teiste riikidega läbi sõprus- või toetusrühmade tegevuse. Eriti tahaksin rõhutada Eesti delegatsiooni tegevust Balti assamblee järjekindlal reformimisel. See on olnud keeruline ja aeganõudev, kuid meie head sõbrad Lätis ja Leedus on tajunud muudatuste vajadust. Balti koostöö on täna väga aktuaalne ning selle tulemuslikkus sõltub suuresti sellest, kuidas me kõige paremal viisil suudame oma piiratud vahendeid rakendada tugeva ühisosa loomiseks. Meie parlamendisaadikud on olnud välissuhtlemises nähtavad ning nende tegevus on aidanud kaasa Eesti rahvusvahelise positsiooni ja usaldusväärsuse kasvatamisel. Aastatega settinud kogemus on eriti oluline edasi anda 1. märtsil valitava Riigikogu liikmetele, sest just nendel tuleb kanda tõsine vastutus 2016. aastal Euroopa Nõukogu ja 2018. aastal Euroopa Liidu eesistujatena. Tänan tähelepanu eest! Suur tänu ettekandjale ja nüüd läheme küsimuste juurde. Palun, Kalle Palling! Ja aitäh, austatud istungi juhataja, hea Marko. Peaminister on lubanud, et aitame Ukrainat igati, kuidas võimalik. Aga teame, et põgenike hulk Putini rünnakuid arvestades vaid kasvab ja põgenike olud Ukrainas on väga rasked. Eestil on kriisi algusest alates varjupaigataotluse esitanud 58 ukrainlast ning 3 neist on teinud seda korduvalt, kuid seni pole ühtegi taotlust rahuldatud. Politsei- ja piirivalveamet on põhjendanud äraütlemist sellega, et põgenikel oleks võimalik ümber asuda Ukraina piires. Mis on sinu seisukoht selles küsimuses, et kas Eestil oleks võimalik ja kas Eesti peaks siiski mõnele Ukraina põgenikule varjupaika pakkuma, kas või ajutiselt? Aitäh! Ja aitäh! Tegemist on kindlasti väga olulise küsimusega ja kahjuks need sündmused, mis on ju viimaste kuude jooksul Ida-Ukrainas, Luganski ja Donetski oblastis arenenud, on pigem viidanud, et põgenike arv on kasvanud, mitte kahanenud. Loomulikult tuleb silmas pidada, et Ukraina on suur riik ja väga paljudel siis Ida-Ukraina aladelt põgenenud inimestel on võimalik leida kas ajutist või püsivat elamist Ukraina enda territooriumil. Me teame ka, et küllaltki palju Donbassi elanike on liikunud ka üle piiri Venema poole. Aga ma arvan, et Eesti tugevam ja selgem toetus nendele, kes otsivad ajutist võimalust, näiteks Eestis kas sugulaste juures olles või siit ajutist elamisluba saades või elamisvõimalus saades, ma usun, et me peaksime olema siin tunduvalt aktiivsemad rahuldamaks põhjendatult neid taotlusi, mida meile esitatakse. Me peame valmis olema, et võimalik põgenike vool Ida-Ukrainast võib kasvada, Ukrainast tervikuna võib kasvada, kui sündmused seal võtavad veelgi dramaatilisema pöörde, juhul kui tänased rahuponnistused Minskis näiteks kukuvad läbi. Igal juhul see on hästi oluline teema ka järgmise Riigikogu koosseisu komisjonidel ja ka järgmisel valitsusel kahtlemata silmas pidada. Aitäh! Aitäh ja palun Kaia Iva! Aitäh! Aitäh, austatud ettekandja, selle põhjaliku ülevaate eest. Ärevatel aegadel on väga tähtis, kui tõhusalt, kui koordineeritult ja kui tugevas koostöös liitlased tegutsevad. Minu küsimus on Euroopa ühtsusest ja koos tegutsemisest. Mis on sinu seisukoht, kas Euroopa Liidu tegevus praegusel hetkel
suhetes ka Ukrainaga on piisavalt tõhus, aga võib-olla ka just selles küsimus, et kas ta on omavahel koordineeritud ühtne ja ühtse signaaliga. Aitäh. Aitäh selle küsimuse eest. See on kindlasti üks kriitilisema tähtsusega teema ja küsimus Eesti jaoks. Kui ühtne on Euroopa Liit, kui ühtne on NATO, kuidas need sisemised väljakutsed, mida me oleme Euroopa Liidus viimaste aegadel tähele pannud, pean silmas näiteks valimisi Kreekas ja mõningad teisi arenguid, kuidas see võib mõjutada lähematel aegadel või veidi pikemas perspektiivis Euroopa ühtsust, aga Euroopa riigid peaasjalikult on ka suuresti ju NATO liikmesriigid, nii et see on väga olulise rõhuasetusega teema meie välispoliitikale praegu ja ka tulevikus. Ma hindaks tegelikult Euroopa ühismeelt täna positiivselt. Ja ma arvan, et need arengud, mis eelmisel aastal kulgesid ja kuidas Euroopa Liit tegelikult jõudis samm-sammult küll, võib-olla mitte nii kiiresti, nagu meie oleks tahtnud, aga ikkagi jõuti väga selge ja tugeva positsioonini rakendada majandussanktsioone Venema agressiooni ohjeldamiseks. Käesoleva aasta kindlasti saab olema väljakutseks liikmesriikidele, just nimelt selles osas, et sanktsioonide tähtajad tulevad meile lähemale ja kuidas me neid siis käsitleme. Kas võib olla sõltuvalt muidugi sündmustest Ida-Ukrainas üleüldse oleks vaja mõelda siis sanktsioonide karmistamisele. Aga ma usun, et tegelikult tajuvad kõik liikmesriigid ühiselt ja vaatamata nendele keerulistele läbirääkimistele, mis viimasel ajal on ka kas välisministrite tasandil toimunud või ka kas või viimased uudised siin rahandusministrite kohtumisest nii edasi. Euroopa Liidul ei ole väga palju muid alternatiive kui olla ühtne, sest ühtsuses peitub sõna otseses mõttes jõud. Ja jõud ja vastuseis sellele agressioonile, mis ei ähvarda mitte ainult Ukraina ühtsust ja iseseisvust, vaid ähvardab kogu Euroopa julgeolekut. Aitäh. Aitäh ja palun Liisa-Ly Pakosta. Aitäh. Ma selle sama ühtsuse teemaga jätkaksin küsimist ja paluksin sul täpsustada võib-olla üksikumaid nüansse, et anti-amerikanism tõstab pead, mitte siis ainult Euroopas, aga kui me loeme siin ka näiteks kohaliku munitsipaallehte Stalitsa, siis kordub see sealt numbrist numbrisse. Et kuidas sa hindad seda laiemat pilti Eesti, Ukraina seisukohast, Euroopa Liidu seisukohast, kas muutunud geopoliitiline olukord toob mingisuguseid mugavustsoonist väljatuleku põhjuseid, on meil põhjust muretseda selle ühtsuse pärast, mis on Eesti sees ja siis suuremas pildis. Aitäh. Aitäh. Muretsemine on meile loomuomane. Ja see on tegelikult hea rohi võib-olla probleemide ravimiseks. Ehk me võib-olla näeme ka mingeid probleeme natukene rohkem ette kui võib-olla mõned meie teised partnerid, eriti mis puudutab neid äratuskellasid, mis siin aastate jooksul on olnud, ka meie naaberriigi Venema tegevuses, kui me peame silmas näiteks sündmusi 2008. aasta augustis Gruusias ja nii edasi. Aga ma siiski ka oma eelmisest vastusest veel lähtuvalt tahaksin rõhutada, et see koostöö, mis Euroopa Liidu tasandil ja eriti võib-olla meie jaoks just julgeoleku seisukohalt kõige tähtsam on NATO raames toimub, näitab tegelikult, et seda ühtsust on rohkem kui võib-olla meediakära selle ümber. Loomulikult on teatud voolud, nagu te mainisite, Ameerika vastasust, need ei ole midagi uut, need on olnud Euroopas pikema aja jooksul ühel või teisel aja hetkel pisut suuremad või väiksemad, aga lõppkokkuvõttes tajutakse, ma usun, poliitilisel otsustustasandil väga selgelt, et näiteks täna on meie ees väga oluline otsus Euroopa Liidul ja Ameerika Ühendriikidel
sõlmida vabakaubandusleping, mis tegelikult muudaks väga oluliselt kogu läänemaailma positsiooni siis kasvavate uute mõjukeskuste, näiteks Hiina või India või mõne teise, ka Venemaa kontekstis tunduvalt konkurentsivõimelisemaks. Mitte ainult majandus silmast pidades, aga ka neid probleeme lahendades, mis praegu Ukrainas näha on. Aitäh ja palun järgmine küsija on Tiit Tammsaar. Tänan, proua juhataja. Hea komisjoni esimesse. Väga hea või ühesõnaga suurepärane on kuulda, et koostöö põhjariikidega sobib ja sujub meil hästi. Ka välisminister, proua välisminister rõhutas sama. Aga küsiksin nüüd teemal, et minu hea ekskoleeg ja tänan OECD juht ikka Kanerva on asja öelnud, et ikkagi Leedu ja Poola on juba tarninud Ukrainale relvi. Kas meil on ka infot selle kohta, kuidas ja mis ja kas? Aitäh. Aitäh. Minul selle kohast informatsiooni ei ole. Võib-olla OSCE parlamentaarse assamblee presidendil, kes tõesti on Ukraina suunal teinud päris palju tööd, pean silmas siis Ilka Kanervat, teab detaile rohkem. Küsimus on tõesti väga põhimõtteline ja seda siin esitati ka välisministrile varasemalt. Ma arvan, et me näeme ju väga suurt dünaamikat toimumas nii Ukraina ümber kui rahvusvahelistes suhetes tervikuna. Ja hästi oluline on siiski suuta ette näha nii palju, kui see on ka võimalik, mingite sündmuste nii-öelda arengud ja kuidas neid teinekord dramaatilisi või katastroofi suunas liikuvaid sündmusi oleks võimalik peatada. Nagu me enne mainisin, Euroopa Liit ja Ameerika Ühendriigid ja mitmed teised riigidki maailmas on tajunud olukorra tõsidust ja on rakendanud majandussanktsioone Venema suunal. Kui täna ei saavutata Minskis olulist tulemust või lähiaegadel me näeme, et midagi nii-öelda Ida-Ukrainas ei muutu, siis oleks hädavajalik täiendavalt siiski lääne riikidel mõelda esmalt majandussanktsioonide võimalikule karmistamisele. Aga ma arvan, et kindlasti ei tohiks välistada ka võimalust, et lääne riigid ühel või teisel viisil annavad Ukrainale sellist abi, mis annab võimaluse neil oma iseseisvust säilitada. Aitäh. Aitäh, palun Olga Sõtnik. Aitäh, proua juhataja. Ma tänan väga Marko selle toreda ettekande eest ja ma eriti tänan sind selle eest, et sa pühendasid palju rohkem aega Aasia riikidele, sest ma olen kindel, et kui nii nagu proua minister ütles, et kui me tahame, et meie riigi mõjukus kasvaks globaalselt, me kindlasti peame rohkem tähelepanu pöörama sellele regioonile. Aga küsimus on mul väliseestlaste kohta. Minu teada sa täna öösel osalisid ühel debatil, kus sa siis vestlesid Kanadas resideeruvate eestlastega, et milline on nende vaade meie julgeoleku olukorrale. Kuidas nemad seda tunnetavad, mis toimub Eestis ja Ukrainas? Millised nende ootused ja ohud? Ja aitäh. Aitäh, Olga. Ja tõepoolest täna öösel kella 2, kella 4 toimus päris huvitav debatt Skype'i vahendusel, siis Toronto eestlased kuulasid meie erakondade esindajate seisukohti, valimiseelseid seisukohti, aga loomulikult üks väga oluline teema oli ka julgeoleku olukord meie regioonis, nagu ju teada on, mitte ainult meie rahvuskaaslased Kanadas ja mitmel pool mujal maailmas ei ole mures selle pärast, mis siin regioonis toimumas on. Kanadas elab ju üle 2 miljoni ukrainlase ja Kanada on ise olnud väga aktiivne tegelikult Ukraina toetaja viimastel kuudel. Ja ma usun, et see debatt näitas, et meie poliitilistel erakondadel on väga suur ühisosa siis seletamaks praegust olukorda ja ka seda, mida Eesti välis- ja julgeolekupoliitikas me ette võtma peame. Aga kindlasti ma usun, et see debatt näitas ka seda, et ka need Eesti kodanikud, kes elavad täna võõrsil, kas on see siis Kanadas või mujal riikides, teistes riikides, aga me teame, et neid on 10 000,
siis väga hea ja kasulik oleks, kui nad oma sõna ja ka valimiskäitumisega tegelikult annaks märku, millist poliitikat nad Eestis tahaksid tulevikus näha. Aga väga oluline teema oli muideks ka näiteks rahvuskaaslaste programmi küsimus, mis on ju ka väliskomisjonis olnud selle koosseisu sees arutlusel. Valitsus on teinud siin olulisi edusamme. Meil on rahvuskaaslaste programm kuni aastani 2020, aga kindlasti on siin veel ruumi põhjalikumaks analüüsiks praeguse hetke seisukohta, aga ka sellest, millised täiendavaid nii-öelda samme võiksime ette võtta, et me oma rahvuskaaslasi kõige paremal viisil saaksime toetada, aga kõik eestlased, kes maailmas on, on omamoodi saadikud meie riigi lipu kõrgel hoidmisel. Aitäh. Aitäh ja palun Anneli Akkermann. Suur tänu. Suur tänu, hea ettekandja, väga huvitava ülevaate eest, aga minu küsimus tuleb nüüd pisut teise nurga alt. Paar nädalat tagasi siin samas meie majas Vabaühenduste Liit andis üle siis auhinna aasta teoks valitutele ja selleks osutus heategevuslik algatus Ukraina heaks, mille taga seisavad kolm vabaühendust, Ukraina Kultuurikeskus, Eesti Pagulasabi ja MTÜ Mondo, kes siis oma Ukraina partnerorganisatsiooniga Vostok SOS viivad Eestist kogutud humanitaarabi otse kriisi piirkonda ja ka küladesse, kuhu rahvusvaheliste humanitaarabiorganisatsioonide siis käed veel ei pruugi ulatuda. Kui küllaldaseks te peate rahvusvaheliste humanitaarabiorganisatsioonide tegevust ja kas Eesti kodanike ja kõigi lääneriikide kodanike abi sellele piirkonnale on oluline? Aitäh! Jah, see teema on äärmiselt aktuaalne olnud läbivalt viimase aasta jooksul ja ma arvan, et see on kõige paremal moel ka ju kõigile meile näidanud, kui tugev on Eestis kodaniku ühiskond. Et erinevad kodaniku algatused, teie poolt mainitud ühendused, aga neid on ka veel, nagu näiteks Vaba Ukraina ja mitmed teised, on kodanik vabatahtlike annetuste alusel juba tänaseks Ukrainasse toimetanud väga olulist abi nii pagulaste ja sisepõgenike toetuseks, aga ka meditsiinilist erivarustust, mis tegelikult on aidanud säästa paljude Ukraina sõdurite elusid juba täna. Nii et ma ei näe nagu põhjust, miks ei peaks jätkuma ja ka valitsus on ju oma tegevuse, oma otsustes oluliselt kasvatanud siis abiandmist Ukrainale. Planeeritakse käesoleval aastal üle 2 miljoni euro siis anda nii arengukoostöö kui humanitaarabi. Ukrainale hästi oluline on selle abi andmise puhul, et see jõuaks sinna, mis kõige paremini ja nendesse paikadesse ja nendesse sektoritesse, mis kõige paremel moel Ukrainat saavad aidata ja Ukraina inimesi. Aitäh. Aitäh ja palun Ken Marti Vaher jõuab küsida arvatavasti viimase küsimuse. Ja täna väga austatud ettekandja. Kogu eelmist aastat on saatnud lääneriikide pidevad püüdlused, võtta kasutusele neid meetmed, mis võiksid siis Venemaad heidutada jätkuvast tegevusest ja leppida kokku ühtsetes sanktsioonides, milles on siis järgult läbi suure vaeva ja mõnede riikide eest vedamise ka tehtud. Seda kõike saadab aga taust, et täna me hetkel sisuliselt enam ei kuule väga palju Krimmi okupeerimisest. Jut käib ainult sellest peamiselt, mis toimub Ida-Ukrainas. Ja minu küsimus sulle ongi, kuidas sa hindad üldiselt nende majandussanktsioonide, milles nüüd lõpuks on siis kokkulepitud mõjusust, kas sa näed, et oleks vaja mingites valdkondades sanktsioonid vaadata üle või neid muuta rangemaks ja millised võiksid olla need reaalsed sammud, mis tõesti on pannud Venemaad mingilgi kujul järele mõtlema oma tegevusele? Ja aitäh selle küsimuse eest, et nagu ma ennist mainisin, tegelikult me võiksime olla rahul sellega, mida Euroopa Liit on siiani teinud, arvestades, et meil on 28 liikmesriiki ja kellel on erinev
suhete ajalugu Venemaaga, kaasarvatud ka majandussuhete ajalugu. Ja siin on väga oluline siiski tajuda, et see, et on ühtselt kokkulepitud nendes sanktsioonides, mis praegu kehtivad, see näitab, et tegelikult Euroopa Liidus valitseb ühtsus ja arusaam ja ka tunnetus, milline on tegelik oht, kui me ei astuks sellised samme, nagu on siis viimastel kuudel astutud. Euroopa Liit on ju reageerinud sündmustele ja tegelikult annud korduvalt võimalusi ka diplomaatiliste kõikvõimalike signaalide kaudu, et kui Venemaa lõpetab agressiooni Ukraina vastu, viib oma väed välja Ida-Ukrainast ja Ukrainal on võimalik taastada territoriaalne terviklikkus. Ma pean silmas ka Krimmi, okupeeritud ja annekteeritud Krimmi, siis loomulikult Euroopa Liit ja ka lääneriigid riikidel on põhjust sanktsioonide kehtivus üle vaadata. Täna nende uudiste põhjal ja nende sündmuste põhjal, mis on toimunud Ukrainas eriti viimase 4 nädala jooksul, ei ole mingisugust alust rääkida sellest, et me peaksime kuidagi viisi sanktsioone lõdvendama. Vastupidi, me peame neid karmistama ja välisministrite eelmise esmaspäeva otsus tõenäoliselt siiski jõustub eeloleval esmaspäeval. Ja ma arvan, et sõltuvalt muidugi nendest sündmustest, mis toimumas on, aga ma oleks täna pigem pessimistlik kui optimistlik. Me peaksime olema valmis täiendavaid sanktsioone rakendama. Ja kindlasti on Eesti kohus ka oma partneritele meelde tuletada, et kuigi jah, väga suur tähelepanu täna on ju nendele dramaatilistele sündmustele ja arusaadaval põhjusel on ju kõigi sündmustele Ida-Ukrainas ja arusaadavatel põhjustel on kõigi meie huvi, et tapatalgud seal lõpeksid viisile, et Ukraina suudaks säilitada ja taastada oma suveräänsuse nende piirkondade üle ja territoriaalse terviklikkuse kontrolli oma piiri üle. Siiski on meil ka vaja meelde tuletada, et Krimmi mittetunnustamispoliitika, Krimmi okupeerimise ja annekteerimise mittetunnustamispoliitika peab jääma senikaua, kuni see küsimus leiab lahenduse. Lahenduse, mis on Ukraina huvides. Aitäh. Suur tänu ja käesolevaga lõpetan ka küsimuste esitamise väliskomissioni esimehele Marko Mihkelsonile. Suur tänu. Ja me jätkame läbirääkimistega. Palun Juhan Parts, Isamaa ja Respublika Liidu fraktsiooni esindajana. Kaheksa minutit. Aitäh, lugupeetud Riigikogu juhataja, austatud välisminister, lugupeetud Riigikogu liikmed. Isamaa Respublika Liidu nimel tahaks ma kasutada seda pisikest aega esitavaks mõningad aktuaalsed seisukohad. Esiteks, IRL-i nimel avaldan ma toetust Eston Kohverile ja tema perekonnale. Ma soovin, et teil jätkuks inimliku jõudu seista vastu sellele ebaõiglusele, mis teiega praegu toimub. Teatke, et Eesti riik ja ühiskond seisab teie taga ja on mõtetes teiega. Me soovime näha, et Eesti valitsus teeks rohkem, et Eston Kohver vabastataks. Kohveri küsimus peab olema teravalt päevakorral kõikides meie välispoliitilistes tegevustes. IRL nõuab, et Venemaa võimud vabastaksid viivitamatud Eesti kodaniku. Igasugused katsed näidata seda, kui õiguslikult, korrektset ja põhjendatud protseduuri on haledad valed ja meenutavad absurdi teatrit. President Putin, lõpetage see absurd ja vägivald Eesti kodaniku suhtes. Kohveri röövimine Eesti territooriumil on poliitiline akt ja me käsitleme seda kui poliitilistel motivatsioonidel sooritatud inimröövi. Teiseks, me kutsume Riigikogu avaldama tänu USA kongressile kiire ja paindliku reageerimise eest demonstreerimaks valmisolekut meil alati appi tulla.
tunnustame USA valitsust saatmaks Eestisse piiratud jalaväekontingent. Samas juhime tähelepanu, et see ei pruugi olla piisav heidutus ning edaspidiselt tuleb suurendada sõjaliste võimekuste kohalolekut Eestis ja laiemalt Balti-Poola regioonis. Samuti tunnustame kõiki NATO liitlasi, eriti Taani, Saksa, Hispaaniat, riike, kelle õhuväed on teostanud meie õhuruumi kontrolli Ämari õhuväebaasist. Kolmandaks, valitsuse välispoliitikas soovime me näha senisest märksa enam julgust ja otsustavust. Jutupunktidest enam ei piisa. Sabas sörkimisest ammugi mitte. Meile valmistab muret koalitsiooni töövõime kahanemine mitte enam päevadega, vaid lausa tundidega. Jah, kaitseminister Mikseri kriitika peaministri aadressil võib olla isegi õigustatud, kuid palun tehke seda kabineti vaikuses ja oma vahel. Valimiskampaania eesmärgil ja isikliku maine kujundamise taotlusel kokku kutsutud nii nimetatud Ukraina teemaline kabineti istung vähendab aga oluliselt Eesti tõsiselt võetavust. Neljandaks, milline peab olema meie välispoliitika tuum lähiaastatel? Eskaleerunud vastasseis Venemaa ja Lääne vahel on pikaajaline. See ei saanud alguse mitte Vene-Ukraina sõjaga, vaid tunduvalt varem. Praegu just saavutatud väidetav Minski rahukokkuleppe või vaherahukokkuleppe ei muuda seda vastasseisu. Nii palju, kui me oleme saanud selle kokkuleppe tekstiga tutvuda viimaste minutite jooksul. Me ei oleme endiselt NATO's, Venemaa aga vana koha peal ja endiselt agressiivne ainult, et selle asjaolu välja selgitamiseks läänes tuleb meil nüüd mõnevõrra vähem vaeva näha. Venemaa on ettearvamatu ja võimeline käituma irratsionaalselt. Just ettearvamatus ja irratsionaalsus võib tähendada ka sõjalist vastasseisu. Jõule saab vastu ainult jõuga. Me välispoliitiline tuum on piisava liitlaste sõjalise heidutuse loomine Eestis ja meie piirkonnas. Me peame arvestama järgnevatel aastatel, mitte päevadel ja nädalatel, et sündmuste areng võib olla väga dünaamiline, mistõttu eilsed kokkulepp ei pruugi olla homme enam piisavad. Viiendaks. Viibisin mõned nädalad tagasi koos Ameerika Ühendriikide vabariiklaste ja Leedu endise peaministriga kiirvisiidil, et teha omapoolsed soovitused Ukraina poliitika suhtes. Esiteks, ja julgen öelda ka pärast täna hommikusi teateid Minski rahukokkuleppe kohta, et tuleb valmis olla Ukrainat toetada sõjaliselt. Ja ka Eesti peab väljendama seda, et meie liitlastel oleks vastavaid otsuseid lihtsam teha. Seda kolmel põhjusel. Esiteks, tegemist on väärtuskonfliktiga ja me peame astuma ebaõigluse vastu. Teiseks, see on otseselt Eesti julgeoleku huvi. Ukraina peab suutma end kaitsta. Kui Ukraina suudab end kaitsta, siis kaitseb ta sellega ka Euroopat, sealhulgas Eestit. Ja kolmandaks, olukord on sedavõrd tõsine, et igasugused sõnad jäävad õõnsaks, kui tegu ei järgi. Me peame arvestama, et Ukrainas on demokraatlik valitsus, legitiimne armee ja pole mitte mingisugust põhjust rääkida, et selle armee tugevdamine kaitsmaks oma riiki ja rahvast, iseseisvat riiki ja rahvast 21. sajandi Euroopas oleks kuidagi konfliktsituatsioonile ohtlik. On viimane aeg aru saada kujunud olukorra tõsidusest ja nimetada asju õigete nimedega. Tegemist on Putini, mitte aga Vene sõjaga Ukraina vastu. On vale kasutada ka muid eufemisme nagu separatistid ja need edasi. Ma soovitan, et Eesti tajuks oma vastutust olukorra teadvustamisel Euroopa juhtides. See võib olla ebamugav, aga me peame seda tegema. Need Donetski rahvavabariigid ja Luganski rahvavabariigid tuleb kuulutada terroristlikeks organisatsioonideks ja valitsus peaks ka siin julgem olema. Sõja kuritegude suhtes tuleb algatada vastavad menetluses rahvusvahelistes kohtutes. Ja me peame neid nõudma Euroopa Liidult ja oma liitlastelt. Jaanuari intensiivsed rünnakud ja Putini retoorika peaks looma piisava selguse, et mingit pikaajalist rahu Venemaa plaanides ei ole. Venemaa eesmärk on destabiliseerida Ukraina täielikult ja selle vahe eesmärgiks on kindlasti ka olemasoleva valitsuse vahetus.
Kuidas ja millise ajagraafikuga selleni jõutakse, on omaette teema. Eraldi peab Eesti valitsus tõstatama Ukraina reformide toetamise Euroopa Liidu poolt. Euroopa Komisjon peab jõulisemalt koordineerima erinevate projektide eesmärke ellu viimist. Me näeme, et hetkel on probleemiks mõnes kohas nii nimetatud ülepakkumine, aga samas abiandja vastutuse puudumine. Kuna reformid, mida Ukraina vajab, on niivõrd sügavad ja nii peavad olema pöördumatud, siis tuleb hoiduda pisikeste projektikeste taktikast. See annab kohalikele ukrainlastele vale sõnumi. Just kui reformid olekski uute plaanide koostamine reaalsed analüüse pole vaja teha. Sama puudutab ka Eesti kahepoolset abi. Me tervitame selle abi suurendamist, kuid me peame tajuma oma vastutust. Me peame valima endale ühe jõukohase valdkonna ja töötama süvitsi Ukraina valitsusega, et saavutada mingit edu. Aitäh! Suur tänu ja palun järgmisena Barbi Pilvre Sotsiaaldemokraatliku erakonna fraktsiooni nimel. Hea juhataja, lugupeetud minister, kolleegid! Kogu maailma avalikus ootab täna pingsalt Minski tippkohtumise tulemusi. Kas Saksa, Prantsuse, Ukraina ja Vene osapooled on suutnud kokku leppida vaherahus ja Ukraina-Vene konflikti lahendamise teedes või venib kriis inimkaotuste hinnaga vaid edasi? Lootus ei ole kadunud, ent senised kommentaarid on olnud väga ettevaatlikud. Eestlased realistidena ei usu imet, ent me usume jätkuvalt, et läbirääkimised on õige tee konflikti lahendamisse. Tsiviliseeritud maailmas on konkreetne inimeste vaheline dialoog see, millega saab lahendada omavahelised arusaamatused, ka siis, kui tegemist on ilmselge jõukasutusega ühe osapoole poolt. Rahvusvahelised kokkulepped on ju inimeste vahelised kokkulepped, kuigi need vormistatakse dokumentides riikide vaheliste kokkulepetena. Poliitika, see on kommunikatsioon. Seetõttu usume, et inimesed Merkel, Hollande, Putin ja Poroshenko jõudsid mingilegi üksteise mõistmisele, kuigi nagu näha, see on väga keeruline kommunikatsioonijuhtum. Eesti välispoliitilise liini kohaselt on ennekõike majandussanktsioonid need, millega rahvusvaheline õigus käesolevas konfliktis jalule seada, Venemaad ohjeldada ning saada konflikt kontrolli alla. Lisaks Minskis toimuvatele läbirääkimistele püüavad Euroopa liidrid täna ülemkogul kokku leppida ka Venema suhtes rakendatavate sanktsioonide osas. Kahjuks on ikkagi nii, et osa riike püüab sogases vees suuremaid kalu püüda ning oma riigi ettevõtjate ärihuvid takistavad üksmeelele jõudmist. Majandussanktsioonide karmistamise küsimuses oleme kindlasti jõulisemate hoiakutega ja konkreetsem kui mõned teised Euroopa riigid, ka siis, kui sellest on tagasilööke Eestile endale, näiteks põllumajandusele. Viimase aasta sündmused on tõstnud Venemaa taas Eesti välispoliitika jututeemaks number üks. Alles 10 aastat tagasi, kui Eesti sai Euroopa Liidu ja NATO liikmeks, oli aeg, kus suhted Venemaaga tundusid hetkeks just kui suhted iga teise kaasaegse riigiga, kus kauba- ja kultuurivahetus, turism on esiplaanil ja poliitilised teemad taustal. Näis, et Venemaa kui probleem on jäänud minevikku, eriti kiirelt unustasid valvsuse Vene teemal nii nimetatud vanad Lääne-Euroopa riigid. Gruusia sõda 2000. Keskel meenutas vanale Euroopale taas, et Venemaa ambitsioonid Nõukogude impeeriumi taastamiseks pole kuskile kadunud, vaid hõõguvad endiselt pinna all. Täna valimiskampaaniat tehes tuleb ilmselt nii mõnelgi poliitikul vastata inimeste küsimustele. Lubate siin pisiasju, aga kuidas te sõda ära hoiate? Mida te saate teha? Mis teist sõltub? Mõned päevad tagasi võimendas Eesti meedia NATO eelmise peasekretäri Rasmusseni sõnu võimalikust Venemaa rünnakust Baltimaadele. Tale sekundeeris Rootsi endine peaminister Carl Bildt, mõlemad Eestis ka rahvahulgas teada poliitilised figuurid. Inimesed on ärevil, kui ka see on täna asjatu hirm. Me peame meeles pidama, et Eesti ei ole siiski Ukraina. Ida-Virumaa ei ole Ida-Ukraina ja Narva on NATO linn. Eesti on NATOs ja Venemaa ei ründa NATO liikmesriiki, kinnitab ka sotsiaaldemokraadist kaitseminister Sven Mikser. Me oleme poliitilise konsensuse tähe all suurendanud Eesti kaitsekulutusi, et tagada liitlasvägede jätkub kohalolek.
ning oleme valmis pakkuma neile ka edaspidi igakülgset tuge lisaks praegustele kaitsekulutustele. President Barack Obama visiit Tallinna septembris kinnitas, et meie liitlased võtavad Eesti turvalisust sama tõsiselt kui vana Euroopa kaitstust. Ämari baasi arendamisse pani hiljuti suure rahasüstiga õla alla USA. Eesti parlamendi väliskomissioni visiit Washingtoni kohtumised USA kongressis, välisministeeriumis ja mujal andsid selle otsuse sündi oma panuse. Täna on päevakorras Eesti abi Ukrainale, ent Eesti soovib, et Ukraina juhtkond ise tõhustaks reforme, et lõpetada korruptsioon ja tagada õigusriigi toimimine. Tuhandete inimeste surm, humanitaarkriis ja tavaliste inimeste mõõtmatud kannatused keset kaost, mida Venemaa agressioon on kaasa toonud, on aktiveerinud Eesti kodanikuorganisatsioonid. Humanitaarabi annab ka Eesti riik. Võimalik järgmine samm, mis tõuseb päevakorda, on sõjapõgenikud. Kuidas Eesti siin konkreetselt käitub, on lähiaegade oluline diskussiooni teema. Venemaa-Ukraina konflikt on segadust tekitanud ka muidu heade naabrite suhetes. Eesti ja Soome on endiselt parimad sõbrad ja koostööpartnerid, kui ka Vene teema tõlgendused kohati erinevad. Eesti põhimõtteks suhetes Soomega on siiski alati olnud eriarvamuste ärakuulamine ja respekteerimine. Kuidas see saakski teisiti olla riikide vahel, kus kapital ja tööjõud liigub vabamalt kui Eesti ja mis tahes teise naabri vahel? Muide eilsetes Ülesraadio uudistes leidis taas põhjaliku kajastust Helsingi-Tallinna raudtetunneli plaan. Uus kiire transpordiühendus süvendaks senisest veelgi enam kahe riigi koostööd ja kinnitaks poliitilist teineteise mõistmist. Meil on suur liitlane Ameerika Ühendriikide näol, ent Eesti on enne kõike Euroopa Liidu riik koos sellest tuleneva positsiooni, õiguste ja vastutusega. Meie probleem on täna jätkuvalt ka Kreeka ja sealne majanduskriis. Meie probleem on illegaalne immigratsioon Vahemere piirkonnas. Tuleb aegajalt endale meenutada, et Eesti on täna endiselt riik, mis naudib Euroopa Liidu rahalist abi erinevates eluvaldkondades, ent me peame võimete kohaselt kaasa lööma ka Euroopa ees seisvate küsimuste lahendamises. Meil ei ole õigus nuriseda, et oleme vaene riik ja tugevad vaadaku ise, kuidas toime tulla Euroopa probleemsete piirkondadega. Eesti annab täna arenguabi. Vastutusvõimelise riigi kohus on kaasa lüüa selles, et tasandada maailma arengutasemete ebaühtlust, mis on alati olnud konfliktide aluseks. Arenguabi on ka osa Eesti riigi mainekujundusest tõsiselt võetava partnerina. Meenutan, et hiljuti ratifitseeris Eesti parlament assotsiatsioonilepingud Euroopa Liidu, Moldova, Gruusia ja Ukraina vahel, mis tugevdab meie sidemeid endise Nõukogude Liidu piirkondade suunas. Euroopa Liidu mõjujõu suurendamine väljapoole Euroopa Liidu piire on teadagi ka Eesti huvides. Mida sarnasemad on väärtused ja arusaamad õiglusest meie naaberriikides, seda turvalisem on ka elu Eestis. Maailm on täna väiksem kui kunagi varem. Eesti rahvusvaheline koostöö ei piirdu lähiriikidega. Meie probleemid on nagu iga teise riigi probleemid ka islami radikaliseerumine, jätkuv sõda Lähis-Idas, Aafrika arengud. Eesti osaleb rahvusvahelistes kaitsemissioonides. Head kolleegid, Eesti on täna tõsiselt võetav riik ja välispoliitiline subjekt, mitte vaid vaikne ettevaatlik pealtvaataja. Eesti parlamendil on selles töös oma keskne roll. Soovin siin kohal edu ka parlamendi järgmisele koosseisule selle tähtsa töö tegemisel. Aitäh! Suur tänu. Enne kui me läheme järgmise ettekandega edasi ja kuna väliskomisjon on teinud ettepaneku pikendada vajadusel istungi aega päevakorra ammendumiseni, kui mitte kauem kui kella 14, siis me teeme selle hääletuse praegust läbi ja kutsume inimesed saali.
Austatud kolleegid, väliskomisjoni ettepanek oli pikendada vajadusel istungi aega päevakorra ammendumiseni ja tundub, et see vajadus on meil kätte jõudnud ka. Nii et, austatud Riigikogu, panen hääletusele väliskomisjoni ettepaneku pikendada istungi aega päevakorra ammendumiseni, kuid mitte kauem kui kella 14. Palun võtta seisukoht ja hääletada. Poolt hääletas 46, vastu erapooletud ei olnud, seega oleme pikendanud istungi aega päevakorra ammendumiseni, kuid mitte kauem kui kella 14. Ja me jätkame ettekannetega. Palun kõnetooli Enn Eesmaa, Keskerakonna fraktsiooni esindajana. Palun. 8 minutit. Austatud kolleegid, lugupeetud külalised, hea minister! Mulle sõnavõtuks antud aega püüan kasutada ratsionaalselt ning nendel teemadel, mille suhtes on kõik Riigikogus esindatud erakonnad üsna ühte meelt, ma pikemalt ei peatu. Kindlasti aga räägin ka Ukrainast, sest seal toimuv ning toimub ta võib, teeb meile kõigile muret. Alustan aga terrorismi teemadel, mis nii samuti vähemalt kaudselt seotud traagiliste sündmustega Ukrainas. Tuletagem siin kohal meelde kas või Ukraina ülemraada hiljutisi otsuseid. Euroopas on aga ohvreid kaasa toonud ka terrorismiaktid Prantsusmaal, Belgias, Kreekas ja Saksamaal. Seega on tegemist laia ulatusliku ja mitmetahulise probleemiga, mis nõuab Euroliidu sisest süva analüüsi ja kõige külgset ülevaatust tagamaks senisest turvalisemat praktilist valmisolekut probleemidega tegelemiseks, et jõuda lähemale selle kohaste ohtude vähendamisele. Oluline on väärilist tähelepanu osutada ka nendele vägivaldse terrorismiga seotud juhtumitele, mis ei kasuta usulisi põhjendusi koletute veretööde seletuseks. Euroopa Liit on teinud mõndagi terrorismi vastaste meetmete väljatöötamisel, mõnigi kord on aga vajaka jäänud otsuste praktilisel elluviimisel. Seetõttu tervita neile, Euroopa parlamendis vastu võetud resolutsiooni, milles saadikud kutsuvad looma radikaliseerumise tõrjumise programmi, tõhustama Schengen jala välispiiri ja parandama andmevahetust Euroliidu liikmesriikide vahel. Pole ju päris normaalne see, et täna edastavad liikmesriigid Europolile ja Eurojustile vaid 50% teabest, mis puudutab terrorismi. Tõsiselt tuleks kaaluda Euroopa luure teenistuse loomist, mis kõik eelöeldud tagada aitaks. Kiirendama kutsutakse tööd andmekaitse paketiga, nii et läbirääkimised selle paketi ja broneeringu info ettepaneku osas saaks toimuda paralleelselt. Tõsiseid järeldusi tuleb teha Iraagi ja Süüria suunaliste terrorismi vastaste meetmete liiga aeglase rakendamise põhjustest tagamaks tulevaste tegevuste prioriteetide tänases täpsem seadmine ning olemasolevate kindlakäelisem rakendamine. Loodetavasti annab selle kohase tegevuse hoogustamiseks vajaliku tõuke Euroopa Liidu välisteenistuse ja Euroopa Komissioni poolt ettevalmistatud Euroliidu regionaalne strateegia Iraagi ja Süüria ning äärmusrühmitusest ISIL tuleneva ohu kõige külgseks tõrjumiseks. Koostööd tuleb teha välisvõitlijate liikumise piiramisel, terroristide rahavoogude kontrollimisel ning äärmuslike ideede leviku ahendamisel. Probleem nõuab terrorismi horisontaalset käsitlemist, mis omakorda vihjab senisest suurema koostöö vajadusele Lähi-Sida ja Põhja-Aafrika riikidega. See annaks paremaid võimalusi terrorismi kui fenomeni tekkimise takistamiseks kogu planeedil. Seetõttu tuleb ikka ja jälle rõhutada aktiivsuse olulisust suhetes USA ja ÜRO-ga, eriti selle maailmaorganisatsiooni juures tegutseva ülemaailmse terrorismi vastase foorumiga. Pean siin kohal ennekõike silmas ÜRO julgeoleku nõukogu rahvusvahelist julgeolekut mõjutavate terrorismiga seotud ohtude käsitlemist resolutsioonides number 1377 ja 2178. Probleemiks on täna ja küllab hommegi terrorismi rahastamine.
terroristlike välisvõitlejate tegevus, kaasa arvatud nende liikumisteede identifitseerimine. Vaja on adekvaatsemaid meetmeid terrorismi radikaliseerumise tõkestamiseks ning kõigi mainitud teemade võimalikult faktitäpne jõudmine rahvusvahelisse meediasse. Samas tuleb kokku leppida terroristliku propaganda tõkestamises interneti avarustes. Siin kohal on tööd ka paljude riikide seadusandjatel Riigikogu kaasa arvatud ning Euroopa Liidul tervikuna, kuna põhiliselt piirdume meile geograafiliselt lähimate teemade ja ohtudega. Paljud probleemid ja nende lahendused nõuavad mitmekülgset läbitöötamist, sest oht on vastuolude tekkimises inimeste põhiõiguste ja vabadustega. Eesti jaoks on kindlasti esmatähtis anda oma panus Schengeni välispiiride tugevdamisse kaasa arvatud SAIS-2 süsteemi võimalusi paremini ära kasutades. Samas teame, et Eesti, kuid ka Euroopa Liidu ja NATO piirilepingud Venemaaga ootavad enne kõike siiski Moskva otsustavat initsiatiivi. Paraku on Kremlil täna rohkem tegemist oma lõunapiiridel, mis toob meid Ukraina temaatika juurde tagasi. Käsitlen seda aga pisut teisest vaatevinklist seda rohkem, et loodetavasti suudeti Minski tippkohtumisel saavutada vähemasti tulevahetuse lõpetamise osas neljapoolne kokkuleppe. Eks täna saame praegu veel jätkuvate läbirääkimiste tulemustest aegamööda rohkem teavet, kas loodetud või kardetud pöördepunkt saavutati ja millise hinnaga. President Petro Poroshenko esimesed lausungid on olnud pessimistlikud, nii nimetatud rahvavabariikide juhid keeldusid saavutatud kokkulepetele alla kirjutamist. Praegu on läbirääkimiste laua taha istunud ka Euroopa Julgeoleku ja koostööorganisatsiooni OSCE esindaja, kolmepoolse kontaktgrupi liige Heidi Taljaviini. Kuna Minski kõnelused jätkuvad, lükkub mõnevõrra edasi ka Brüsselis toimuv Euroliidu tippkohtumine. Nii või teisiti vajab Ukraina veel aastaid teiste riikide ja rahvaste abi, sest lahingute piirkonnas on laastamine olnud totaalne ning inimeste kannatused kahjuks jätkuvad. Piisab kui öelda, et Ukraina aasta eelarve on vaid 25 miljardit, väikesel Eestil on kasutada ligi 10. Seega vajab Ukraina tõhusat majandusabi. Rõhutan siin kohal eriti Eesti valmidust ukrainlasi senisest rohkem aidata arengu koostöö ja humanitaarabi korras. Meeldiv oli lugeda Tartu linna poolt Mariupoli haiglatele saadetud ravimitest ja meditsiinitehnikast üle 10 000 euro väärtuses. Selline abi on meile jõukohane, kannatanutele aga hindamatu väärtusega. Arvan, et Eesti riik peaks suutma ka mõne Ukraina pagulase vastu võtta. Muidu jääb meist rohkem jutumeeste mulje. Tuletan siin kohal meelde, et selle aasta lõpus aegub täna kehtiv arengu koostöö ja humanitaarabi arengukava 5 aastak. Välisministeerium on juba alustanud uue arengukava koostamist ning loodetavasti see töö jätkub hoogsalt ka pärast valimisi. Loodan, et sellesse protsessi annavad oma olulise panuse kõik ministeeriumid ja arengukoostööga seotud mittetulundusühingud. Küsimusi on ju mitmeid. Kas jäävad ka tulevikus Eesti prioriteet sihtriikide hulka Ukraina, Valgevene, Armeenia, Aserbaidžaan, Gruusia, Moldova ja Afganistan? Kas tuleks jätkata või muuta tänaseid tegevusvaldkondi, mis hõlmavad tervist, haridust, õigusriiki, rahutagamist, majanduslikku arengut, keskkonnasäästmist ja teavetustegevust? Kõik see peab mõttekalt ühilduma ka tänavu aastatuhande arengu eesmärkide nimistut asendavate globaalse kestliku arengu eesmärkidega. Kindlasti peaks Riigikogu 13. koosseis uuesti läbi vaatama ja põhjalikult analüüsima ning tõenäoliselt uuendama Riigikogu otsusega heaks kiidetud ning aastas 2003 kehtiv olulist alusdokumenti Eesti arengu koostöö põhimõtted. Tööd ja tegemist jätkub ka järgmise koosseisu saadikutele, selleks juba ette teile palju jõudu ja tahtmist. Aitäh! Aitäh ja palun kõnetooli Imre Sooäär Reformierakonna fraktsiooni esindajana. Aitäh ja juhataja, austatud kolleegid! Oma tööd lõpetava Riigikogus on meil välispoliitilises diskursuses 4 aastaga toimunud olulised nihked, mille märksõnad on kardinaalselt muutnud julgeolekupilti mitte ainult Euroopas, vaid kogu maailmas. Uued terminid, nagu hübriidsõjad, rohelised mehikesed või riigiametnike röövid on kõike muud kui kindlustunnet sisendavad. Järjest rohkem tuleb eri kanalitest murelikke signaale ka Balti regiooni kohta.
Ometi võivad siin minu kolleegide toodud näited, nagu NATO endise peasekretäri Rasmusseni sõnad Venema kohta, olla ka teadlikult nii kodeeritud teatud sihtgruppidele. Pärast 6-aastast pausi on relvastatud konflikt taas Euroopa Liidu lähis välismaal. Sõnavalik on teadlik. Termini lähis välismaa võttis kasutusele kunagine Vene välisminister Kozorov juba 90. alguses. See on tänaseni kasutusel ja selle laienemine materialiseerunud nii 2008 aastal Gruusias kui ka tänase Ukraina konflikti näol. Ilmselt on aeg, et ka Euroopa Liit mõtestaks paremini oma välispoliitikas paljude siin nimetatud terminite sisu, mille alusel tuleb pikaajalised kaitse ja julgeolekustrateegiad ümber vaadata. Venemad ja Ukrainat puudutavale olukorrale pole lihtsalt lahendust. Seda olulisem on teha koostööd meie partneritega NATO's ja Euroopa Liidus. Sealjuures peame säilitama kaine meele, mitte paanikat külvama. Ükskõik kui irratsionaalne meie idanaabri käitumine ka ei tundu. Vene rahval on meil üks ja konkreetne sõnum. Rahvuste ja kogukondade vahelise vaenu õhutamine nii meedias kui ka liidrite sõnades tuleb resoluutselt igal ajal ja igas riigis hukka mõista. Tänaseks on meie partnerid aru saanud, et endised idabloki liikmete Venemaa hirm polnud pelgalt paranoia. Kurb, et selle tõdemuse hinnaks oli Gruusiast, Krimmi poolsaarest ja Ukrainast eskaleeruv sõda. Paraku just nii sõda tuleb seda konflikti nimetada, nagu ka välisminister oma ettekandes ütles. Maailm ei saa kauem vaadata Euroopa Liidu välismaale ilma Ukraina konflikti tegelikku olemust defineerimata. Venema käitumist tõlgendatakse erinevalt. Harvardi professor Stephen Walt näeb Venemaad kahaneva rahvastikuga languses oleva suurvõimuna, mis üritab iga hinna eest oma viimaseid mõjusfääre maailmas säilitada. Sellest lähtuvalt võiks mõte Venema mõjuvõimu kahanemisest ehk paljudele maailmas isegi meeldida. Samas pole midagi agressiivsemat ja etteaimamatud kui nurka surutu, kellel pole enam midagi kaotada. Totaalne kollaps meie idapiiri taga tooks ilmselt samuti kaasa veel rohkem määramatust. Siiski on majandussaktsioonid seni ainus, mis vähemalt osaliselt on suutnud Venemaad pidurdada ja alternatiive neile täna ei ole. Ma kindlasti ei saa siin nõustuda kolleeg Juhan Partsi sõnadega, et Eesti on savas sorkija. Absoluutselt kindlasti tuleb Ukrainat aidata, aga see abi peab olema tark ja kaalutletud ja mis see täpselt on, sellest rääkis minister ka siit puldist väga põhjalikult. Austatud kuuleja, keerulisest olukorrast võib saada samas ka meie turvalisema tuleviku lähtekoht. Oluks 8 minutit, jah. Kuna see seob meid tugevamini heade naabritega, meie koostöö partneritega on tõhusam kui kunagi varem, kaitsevõime ja kaitsetahe tõusevad, mõte NATO-ga liitumisest on võitmas populaarsust ka Soomes ja Rootsis. Meie sõnumid võetakse maailmas kuulda üha enam ja nendega arvestatakse. Ka selle sõnumi väetus, mida USA president Obama Eestist eelmisel aastal tõi, on raske ala hinnata. On äärmiselt oluline, et oskaksime meie sõna kasvavat mõju targalt kasutada ja kehtestada end usaldusväärse partnerina. Tuleviku perspektiivis peaks olema võrdväärsed partneri mitte ainult ühes, vaid paljudes valdkondades. Selleks on vaja oluliselt laiendada Eesti välispoliitika ambitsiooni, koolitada spetsialiste, et neil oleks tulevikus kompetentsi osaleda ka muudes operatsioonides. Võime näiteks uhked olla Eesti IT-panuse üle, Süüria põgenikelaagris Jordaanias või Eesti tegevusele ÜRO inimõiguste nõukogu liikmena, kus isikuvabadused, inimõiguste kaitse ning väljendusvabadus on meie prioriteedid. Ka riigikogus oleme seadustega vastavaid samme astunud. Veidi enam kui kuu tagasi toimunud tulistamine Pariisis oli märgiks, et kultuuride konflikt Euroopas on paraku ainult teravnemas. Ei tasu arvata, et ka konfliktid kaugemal, Lähis-Idas ja Afrikas meid ei mõjuta. Isilitaoliste terroristlike rühmituste esile kerkimine on kasvav globaalne probleem. Radikalismi Euroopa Liidu lõunapiire koormav mastaapne sisserenne ei ole vaid Itaalia, Prantsusmaa ja Hispaania probleem.
Euroopa Liidus ei jaga me vaid väärtusi ja majandusruumi, vaid ka muresid. Välispoliitilistel ratsukäikude abil on meie idanaaber suutnud mõjutada poliitikuid nii Ateenas, Pariisis, Budapestis, Viinis kui ka Berliinis. Ka neid signaale tuleb arvesse võtta. Veel selle nädala alguses tunnistas Prantsusmaa ekspresident Sarkozy Krimmi annekteerimist. Kaalul on strateegiliselt, majanduslikult ja poliitiliselt märksa suuremate partnerite seisukohad kui esikantele kerkinud Kreeka. Me peame rääkima neist ja kõigi nendega, et Euroopa suudaks säilitada ühtsuse meie välispoliitika prioriteetides. Head kolleegid, on vaja vaadata ka tulevikku. On oluline, et oskaksime täna ja edaspidi rakendada oma välispoliitilise vankri ette leidlikust. Eesti inimeste leidlikus on kogu maailmas üha enam tunnustust võitmas, nii nagu ka meie idufirmad. Nutikate lahendustega kaitse ja julguleku vallas on võimalik rohkem ära teha kui mõne suurtüki või tankiga. Olgu selleks Eestis toodetavad droonid või tarkvaralahendused. Globaliseerumise ja tehnoloogia arengu taustal on diplomaatia klassikalises mõttes oma vormi muutmas. Riiki ei esinda enam ammu pelgalt diplomaadid, vaid inimesed, nende ideed, nende kultuur ja nende innovatiivsed mõtted. Me ise oleme rahvana samuti oma riigi saadikud maailmas. Miks see võiks olla seda ka Eestis sündinud kaubamärgid nagu Skype või TransferWise? On vaja leida uusi viise, kuidas suudaksime Eestit igas mõttes maailmas suuremaks kasvatada. Maailmas elab täna üle 100 000 Eesti kodaniku. See on tohutu inimkapital, keda peaksime oma välispoliitiliste eesmärkide ja majanduskasvu saavutamiseks senisest rohkem kaasema. Meie inimesed maailmas ootavad, et neil oleks antud uus roll, nii nagu väliseesti organisatsioonid võitlesid aastakümneid nõukogude okupatsiooni vastu. Riigi roll peaks olema ulatada neile käsi läbi globaalse Eesti võrgustiku, ehk tinglikult öeldes e-küla loomise, mis eestlasi maailmas ühendaks. Globaalse Eesti võrgustiku kaudu võiksid Eesti ettevõtted endale välismaal partnereid leida, mis omakorda elataks meie majandust ja looks uusi ekspordivõimalusi. Ühtlasi võiks läbi e-küla pakkuda paremat ligipääsu õpikeskkonnale, mis aitaks eestlastel maailmas säilitada oma kultuuri ja keelt. See on eriti oluline ka uutele põlvkondadele. Kui ka ajad on pingelised, oleme täna liitlaste abiga kindlamini kaitsud kui kunagi varem ja meie partnerite suurenev kohalolek kinnitab seda veelgi. Sellegi poolest peame mõtlema, kuidas Eesti haaret maailmas laiendada ja meie hääl paremini kuuldavaks teha. Et kasvada, peame ennast ise rohkem siduma kasvavate turgudega. Heaks näiteks on siin taas arenevad suhted Hiinaga. Globaalne Eesti võrgustik võib välispoliitilises mõtlemises suhted uuele tasandile tuua ka Põhjala riikide seas. Eesti peaks maailma kasvama. Aitäh! Aitäh! Rohkem kõnesoove ei ole. Seega sulgen läbirääkimised. Riigikogu nimel ma soovin väga tänada välisministrit, samuti väliskomisjoni ja kõiki sõnavõtjaid ja kuulajaid ja aktiivselt antud arutelust osavõtjaid. Aitäh teile! Sellega on esimese päevakorrapunkti menetlemine lõppenud. Ja liigume edasi nüüd. Läbirääkimise avada ei soovita, seega võime minna suure tõenäosusega lõppeäletuse ettevalmistamise juurde.
Head ametikaaslased, panen lõpphääletusele eelnõu 830. Palun võtta seisukoht ja hääletada. Nii, tulemusega poolt 41, vastu erapooletuid ei ole, on Vabariigi Valitsuse algatatud maaparandusseaduse muutmiseaduse eelnõu 830 SE seadusele vastu võetud. Sellega on teise päevakorrapunkti käsitlemine lõpetatud. Liigume edasi kolmanda päevakorrapunkti juurde, milleks on sotsiaalkomisjoni algatatud ravimiseaduse muutmiseaduse eelnõu 782 SE teine lugemine. Palun Riigikogu kõnetooli ettekandeks sotsiaalkomisjoni liige Hare Inve, palun. Lugupeetud istungi juhataja, head kolleegid, head külalised, tutvustan teile ravimiseaduse muutmise seaduse eelnõu 782 SE eelnõu menetlust juhtivkomisjonis esimese ja teise lugemise vahel. Menetlus oli emotsionaalne ning püüan komisjoni tonaalsust ka teile edastada. Riigikohtu otsusega 9. detsembrist 2013 tunnistati põhiseaduse vastaseks ning kehtetuks apteekide rajamiseks seatud geograafilised ja demograafilised asutamispiirangud. Kuid Riigikohus tõdes ka, et vähese nõudlusega piirkondades on vajalik ette näha apteegiteenuse kättesaadavust tagavad meetmed. Sellest otsusest tulenevalt algatas Riigikogu sotsiaalkomisjon käesoleva eelnõu 19. novembril 2014. Esimene lugemine toimus 16. detsembril 2014. Meeldetuletuseks meenutan eelnõu olemust ja seisukohti, millest sotsiaalkomisjon oma otsuste tegemisel ka lähtus. Eesmärgiks on tagada apteegiteenuse kättesaadavus maapiirkonnas senisel tasemel ning vältida apteekide kuhjumist linnadesse, mis halvendab maa-apteekide olukorda. Kuna nii perearstid kui apteekrid on esmatasandi tervishoiusüsteemi osad, siis nende tegevusele tuleks kehtestada samalaadsed sõltumatuse tagatised, samalaadne kutseväärtustamine. Apteegisektoris juhtrolli andmine tervishoiu töötajateks olevatele proviisoritele peaks tagama apteegisüsteemi loomulikuma ning elanike ja riigi vajadustest, mitte ärihuvidest, lähtuva pikaajalise jätkusuutliku arengu. Võrreldes tänasega võib komisjoni lähtepositsiooni nimetada liikumiseks veel patsiendikesksema ja väärtuspõhisema tervishoiu põhimõtetele vastava apteegikorralduse poole. Selle sõnumiga sotsiaalkomisjon tunnustab ja tänab proviisoreid ja farmatseute tänuväärse töö eest. Eelnõus konkureerivad kaks põhiseaduslikku printsiipi, rahvatervise kaitse ja ettevõtlusvabadus. Ilu on vaataja silmades, mida eelistada, kuid lähtudes Euroopa Liidu õiguse aspektist saab arvestada kahe lähtekohaga. Esiteks. Inimese elu ja tervis on põhiseadusega kaitstud hüvede ja huvide hulgas esikohal. Ja teiseks, igal riigil on valiku vabadus, millisel tasemel rahvatervise kaitse tagada ja kuidas selline tase saavutatakse. Kuivõrd tase võib varieeruda sõltuvalt sotsiaalmajanduslikest asjaoludest ja poliitilistest valikutest, on tegemist seadusandja kaalutlusruumiga ja poliitilise valikuga. Euroopas ei ole apteegikorralduses piiranguteta riiki. Kuid piirangud on erinevad. Apteegiteenuse vaieldamatult suurim lõppklient finantsilises mõttes on haigekassa, kelle poolt hüvitatavad retseptiravimid moodustavad kogu apteegisektori käibest hinnanguliselt 80%. Apteegiteenuse kvaliteet ja tõhus integreeritus esmatasandi tervishoidu mõjutab positiivselt ka haigekassa eelarve kasutust, mis omakorda mõjutab teiste tervishoiuteenuste kättesaadavust ja kvaliteeti,
Seega on vajalik, et riik korraldab tervishoiusektori tegevust selliselt, et see oleks patsiendi ja üldsuse huvides kvaliteetne ja kuluefektiivne. Teisisõnu, apteegi teenus on vajaduspõhine ja rõhutatult kutseetiline. Ravimeid nii vähe kui võimalik, kuid nii palju kui vajalik. Sektori tegevus ei ole suunatud maksimaalsele ravimite läbimüügile, vaid lähtutakse tegelikest ravivajadustest. Kuluefektiivne ja preventiivne apteegiteenus tähendab õigaaegselt saamata jäänud ravimite tõttu riigile oluliselt suurema hilisema kulu ära hoidmist. Kuigi komisjonis domineeris mure rahva tervise pärast, siis kordagi ei alavääristatud ettevõtlust kui riigi ühte alustaladest. Muutub vaid omandistruktuur. Vastavalt kutse sobivusele ja tahtele. Vastavalt kutse sobivusele ja tahtele võib igast proviisorist saada ettevõtja, apteeker omas apteegis. Muudatusettepanekute esitamise tähtajaks esitas 3 muudatusettepanekut Eesti Keskerakonna fraktsioon. Täiendavad 15 muudatusettepanekut valmistas teiseks lugemiseks ette ka sotsiaalkomisjon. Kokku seega 18 muudatusettepanekut. Sotsiaalkomisjon arutas eelnõu teiseks lugemiseks ettevalmistamisel 7 komisjoni istungil: 12., 13., 19., 27. ja 27. jaanuaril ning 9. ja 10. veebruaril. Komisjoni istungil 12. jaanuaril 2015 osalesid huvigruppide esindajad, kus arutati eelnõu regulatsiooni. Eesti Kaubandus-Tööstuskoja, Eesti Apteekide Ühenduse, Eesti Apteekrite Liidu, Eesti Ravimi Hulgimüüjate Liidu, Ravimi Ameti ja Eesti Keskerakonna fraktsiooni arvamusi ja ettepanekuid. Arvamust avaldasid kõik kutsutud huvigruppide esindajad. Apteekide omandi piirangu kehtestamise poolt olid Eesti Apteekrite Liit, Proviisorite Koda ja Patsientide Nõukoda. Omandipiirangu vastu olid apteegikettide esindajad. Omandipiirangu vastu olnud apteegikettide esindajad tegid alternatiivse ettepaneku, et proviisorid võiksid olla apteegi juhtkonnas, mitte ilmtingimata apteegi omanikud. Apteekide ühendus soovis ka vajaduspõhise apteegivõrgu väljatöötamist. 13. jaanuari 2015 komisjoni istungil otsustas komisjon konsensusega teha sotsiaalministeeriumile ülesandeks töötada välja apteegi omandipiirangute regulatsioon, mille kohaselt apteegi enamus osalus võib kuuluda proviisoritele. Komisjoni istungitel 9. ja 10. veebruaril 2015 arutati Eesti Keskerakonna fraktsiooni ja sotsiaalministeeriumi poolt esitatud muudatusettepanekuid. Järgnevalt tutvustan muudatusettepanekuid. Muudatusettepanekuga number 1 Keskerakonna poolt tehti ettepanek kehtestada apteegiturul täiendav kvalifitseeritud omandiregulatsioon, mille kaudu saaks üldapteegi tegevusluba omavaks füüsilisest isikust ettevõtjaks olla vaid proviisor, kes on samal ajal üldapteegi juhataja. Juriidilise isiku korral peab proviisorile kuuluma enamus osalus ja ühe proviisori valitseva mõju all võib olla kuni 4 üldapteeki. Ettepanek arvestati sisuliselt ja seda menetletakse koos muudatusettepanekuga number 10. Teise muudatusettepanekuga sotsiaalkomisjonilt täpsustatakse ravimiseaduse paragrahv 31 pealkirja. Üldapteegi struktuuriüksuse asutamise kohustuse asemel on uueks pealkirjaks apteegi teenuse osutamise kohustus. Kolmas kuni 9. muudatusettepanek sotsiaalkomisjonilt täpsustavad esimesel lugemisel põhjalikumalt käsitletud ravimiseaduse paragrahv 31 sätteid. See on ülemineku periood, mil võidakse kohustada vähemalt 10 üldapteeki omavat isikut osutama apteegiteenust vähese nõudlusega piirkonnas.
10. muudatusettepanek sotsiaalkomisjonilt lisab ravimiseaduse paragrahvile 41 tegevusloa omaja kohta täiendava regulatsiooni, mis sätestab, et esiteks üldapteegi tegevusluba võib väljastada füüsilisest isikust ettevõtjale, kes on proviisor ja töötab vähemalt ühes temale väljastatud tegevusloa alusel tegutsevas üldapteegis juhatajana. Teiseks, üldapteegi tegevusloa väljastamisel eraõiguslikule juriidilisele isikule peab enam kui 50% selle osadest või aktsiatest ja valitsev mõju kuuluma proviisorile, kes töötab vähemalt ühes temale väljastatud tegevusloa alusel tegutsevas üldapteegis juhatajana. Kolmandaks, proviisor võib olla seotud suure nõudlusega piirkonnas kuni 4 üldapteegiga. Samalaadne omandipiirang kehtib ka kõigi isikute suhtes, kellele kuuluvad otse või läbi teise eraõigusliku juriidilise isiku üldapteegi osad või aktsiad. 11. muudatusettepanekud Keskerakonnalt ja 12. muudatusettepanekud sotsiaalkomisjonilt käsitletakse koos ja need fikseerivad eelnõust välja jäetava teksti. 13. muudatusettepanek sotsiaalkomisjonilt täiendab eelnõu uue sättega, millega ühtlustatakse korrakaitse seaduses paragrahv 23 lõikega 4 sätestatud üldise normina sunniraha ülemmäär 9600 euroni senise 1600 euro asemel. Ollakse ka seisukohal, et varasem sunnimehanism läbi tegevuslubade mõjutamise ei ole asjakohane ning täiendava apteegiteenuse osutamise kohustuse täitmiseks rakendatakse ettekirjutusi ja sunniraha. Viimased muudatusettepanekud puudutavad seaduse sätete rakendamistähtaegasid. Ühtlustatakse vertikaalse integratsiooni kaotamise ülemineku aeg proviisori enamusosalusega apteekidele ülemineku ajaga. Vertikaalse integratsiooni sisuks ravimiseaduse tähenduses oli apteekide, hulgi ja jaekettide omandisuhte lahutamine. Ülemineku periood on 5 aastat, hiljemalt 2020. aasta 1. aprilliks. Piisavalt pikk ja ühetaoline ülemineku periood peaks leevendama võimaliku põhiseaduslikku riivet omandistruktuuri ümberkorralduste suhtes. Seadus jõustub üldises korras. Nüüd juhtivkomisjoni menetluslikud otsused ja ettepanekud. Sotsiaalkomisjon otsustas konsensuslikult esitada eelnõu teiseks lugemiseks Riigikogu täiskogu päevakorda 12. veebruaril 2015 ja teha ettepanek teine lugemine lõpetada. Juhul, kui teine lugemine lõpetatakse, viia läbi eelnõu kolmas lugemine 18. veebruaril 2015. Komisjoni poolse ettekandjana tänan kõiki huvigruppide esindajaid, Ravimiametit, Sotsiaalministeeriumi, Sotsiaalkomisjoni ametnike ja Sotsiaalkomisjoni liikmeid väga hea konstruktiivse töö eest. Aitäh! Hea ettekandja, suur tänu teile, teil on ka küsimusi. Siim Kiisler, palun! Aitäh! Te teete ettepaneku, et Ravimiamet saab kohustada apteegiteenuste osutamist neile apteegiteenuste osutajad samale isikule, kes omab üle 20 000 elanikuga linnas või linnades kokku vähemalt 10 üldapteegiteenuse osutamise tegevusluba. Vähemalt 10, siis neid hakatakse kohustama. Teises punktis, teises ettepanekus te ütlete, et üks proviisor või ettevõtja, kuidas te nimetada, saab olla seotud kuni 4000 või enama elaniku kasulast tegutseva üldapteegi tegevusloa väljastamisega. Et 4 tohib kokku olla, aga need, kellel on üle 10, need peavad, mille neid saab kohustada veel lisatoot. Et kuidas need kaks punkti omavahel kokku lähevad? Aitäh! Tegelikult see ongi üks võtme punkte kogu selles eelnõus ja ma võib-olla liiga pinnapealselt sellele peatusin. Kogu seda eelnõu saab liigitada kaheks perioodiks. Üks on lõppregulatsioon,
mis hakkab kehtima 5 aasta pärast, kus omand peaks olema proviisori põhine ja proviisoritel saabki olla kuni 4 üldapteeki suurema nõudlusega piirkonnas. Kuid see, millele teie praegu vihjasite, see sätestab ülemineku perioodi selle 5 aasta jooksul toimiva. Sest 5 aasta jooksul võivad toimetada veel kõik jaeketid, hulgiketid ja sel perioodil, kui nad veel kehtivad selle 5 aasta jooksul, et ei tekiks tühimikku, kas maapiirkondades või seadusregulatsioonis, ongi niisugune ülemineku periood sätestatud. Andrus Saare, palun. Aitäh, juhataja. Hea komisjoni poolne ettekandja, et teadupärast komisjonis arutasite väga erinevaid variante ennem kui see, millega te täna siin välja olete tulnud. Sa ise vare oled ka maapiirkonnast valitud saadik, et minu küsimus, et kas kõigist nendest variantidest on see, millega nüüd on välja tuldud, just see õige kõige parem variant, mis tagab siis maapiirkonnas selle apteegiteenuse kättesaaduvuse. Aitäh. Aitäh. See maapiirkondades apteegiteenuse säilitamine oli üks põhipostulaat, millest komisjon lähtus. Garantiid ei ole mitte kunagi, kuid me lähtusime, komisjon lähtus heast usust, et see regulatsioon on parim, et säilitada ja kindlustada apteegiteenus maal. Kuidas ta juhtub või kuidas ta rakendub, seda elu näitab, aga vähemalt kindel suund ja tahe on kõigil asjaosalistel kui ka komisjoni liikmetel olemas. Aitäh. Paul-Erik Rumma, palun. Aitäh, lugupeetud ettekandja. Kas komisjonis kujunes ülevaade apteekide omandi kasutamise ja apteekide paiknemise probleemidest teistes riikides ja kas nüüd see lahendus, mis hakkab siin praegu välja kujunema, on mingil viisil võrreldav teistes riikides, juhul kui seal on analoogilisi probleeme lahendustega? Aitäh. Aitäh. Ka see oli üks väga selgeks lähtematerjaliks, millest me lähtusime, et võrrelda oma heade naabritega eelkõige Euroopa majandusruumiga nendel seal kehtivaid regulatsioone. Ja ka väga konkreetselt puudutasime Ungari, Inglismaa, veel teiste riikide apteegikorraldusi ja võib küll öelda, et see lähenemine kogu Euroopa majandusruumiga on väga selge, et kogu Euroopa majandusruum on põhiliselt proviisori põhine ja me üritame ka ikkagi kuuluda selles samasse nii õigus kui majandusruumi. Aitäh. Andres Eppalul. Aitäh, austatud istungi juhataja. Hea ettekandja. Kuivõrd komisjon käsitles proviisorite õpet Eestis ja kas nad olid ka siis kaasatud ja kuivõrd üldse millist tähendust omavad, et nüüd komisjoni poolt sisse viidud muudatused proviisori õppele Eestis? Proviisori õpet võib ka hästi jämedalt liigitada 2. Üks on statsionaarne õppe, et saavutada kõrgem haridus proviisori kutse ja teine on täiend koolitus. Need mõlemad on väga olulised punktid kogu selles temaatikas, aga rohkem puudutasime täiend õpet, et apteegi pidajatel jätkub senine kohustus korraldada täiend koolitusi proviisoritele, farmatseutidele, neile, kes teenindavad inimesi. Aitäh. Siim Kiisler, palun. Aitäh. Teie eelmest vastusest minu küsimusele ma saan siis niimoodi aru, et sisuliselt see maapiirkondades teenuse osutamise kohustus muutub kehtetuks. Sisuliselt ta muutub kehtetust hetkest, kui omand läheb üle, kui omand muutub, sellepärast, et tegelikult ei saa seda siis enam mitte kuidagi rakendada, et see on ainult ajutine tegevus siis. Aga mu küsimus oleks hoopiski, et te ütlesite oma sõnavõtus, et see uus lähenemine on patsiendi kesksem ja kuluefektiivsem. Sisuliselt tahate seadustada täna
omandi sundvõõrandamisel. See on see, mida teha tahatud. Kellelegi kuuluvad täna apteegid, siis te tahate, et nad on sunnitud vähemalt enamus osal see sundvõõrandama. Et kuidas see kuluefektiivsus ja patsienti kesksus nüüd tõestatud on teil? Aitäh. No, küsimuse esimese poolele vastasid õigesti. Täpselt nii ta ongi. Ta oli ülemineku periood ja selleks ajaks, kui on 5 aastat läbi, esimene aprill 2020 muutub see ajutine regulatsioon kehtetuks. See siis peaks toimima juba uus regulatsioon, mis peaks olema avalik õigusliku proviisorite koja reguleerida. Aga kui nüüd tulla kuluefektiivsuse ja sundvõõrandamise juurde, ka seda ma siin ettekandes mainisin, mis on see kuluefektiivsuse üks postulaate, et proviisor juhindub eelkõige kutseetikast, ta ei juhindu ärihuvidest, et ta peaks võimalikult palju rohtusid maha müüma, aga teiseks et kui patsient jääb ravimist ilma õigeaegselt, siis hilisem ravi läheb oluliselt kallimaks riigile. Sellest tuleb see kõige lihtsam kuluefektiivne põhimõte, et ära hoida. Aga kui te puudutasite sundvõõrandamisest oli väga põhjalikult juttu kogu nende komisjoni istungite ajal, et kui tõsine on see põhiseaduslik riive ja siin jällegi põrkuvadki need kaks poolt, rahvatervise kaitse ja ettevõtlusvabadus. Kui kaalutlusotsusega antakse eelisolukord rahvatervise kaitsele, siis see annab võimaluse järgnevateks regulatsioonideks. Ülemineku aeg on piisavalt pikk, 5 aastat, mida on kõik analüüsid soovitanud, et vähemalt 5 aastat peaks see ülemineku aeg olema. Ja kui veel natukene peatuda, et mida siis peavad need inimesed maha müüma, enamus ketid asuvad rendipindadel. Et see arvamus, et on tohutult kapitaliseeritud, ei vasta päris tõele. Kapitaliseeritus on just omasem proviisorite apteekidele, mitte keti apteekidele. Aitäh. Art Aas, palun. Aitäh, austus ettekandja. Kui ma loen ka neid materjale ja seletuskirju, siis see kõik tundub liiga ilus, et olla tõsi. Tundub, et lahendatakse selle uue lahendusega kõik probleemid ära, nii kättesaadavuse, konkurentsi kui kvaliteediga. Mul endal on tugevad kahtlused. Minu arvan, siit kumab natukene läbi pakkumise piiramine, konkurentsi vähendamine, mõnes kohas lausa protektsionismi, meie mingit kuidagi tõrjuvat hoiakut välisinvesteeringute suhtes, mis ei tohiks olla isenesest halb, kui teenuse kvaliteet on tagatud. Aga minu küsimus puudutab hästi palju väidetud, et proviisorid ja apteegid on hästi sõltumatud ja sel hetkel nad saavad lähtuda oma kutseetikast. Kas siin ei ole ohtu, et kui nad on ise pidanud võtma ka majanduslike kohustusi nende apteekide väljaostmiseks, on nad tegelikult hoopis rohkem seotud oma äripartnerite ootustega, oma majanduslike huvidega ja neile pannaks hoopis mingid muud pinged veel peale, mida täna võibolla ei ole. Aitäh! Aitäh! Tegelikult see oli kaalutlus küsimuseks komisjonis kogu aeg. Ja selle pealt, et kumb on nüüd õigem, kas see või teine variant, selle pealt lõpuks komisjon oma otsusega langetas. Jällegi ütlen, et garanteeritud lahendusi ei ole. Kuid kui me kasutame lihtsalt oma naabrite analoogilist lähenemist lahendusi, siis nemad on läbi pikkade aastate selle peale tulnud, et see on kõige patsienti sõbralikum, kõige väärtuspõhisem ja peaks olema siis ka riigile kõige parem variant. Kas ta nii ka Eestis juhtub, veel ei tea. Kas Eesti on täiesti erinev riik võrreldes teiste Euroopa majandusühenduse riikidega,
ma ei usu, et ta on. Pigem see liiga õrn demokraatia aeg Eestil 25 aastat võib-olla on haavatav veel, aga kui me selle poole ei püüdle, selle parema regulatsiooni poole, ega siis me ei saa ka seda teada. Aitäh. Tiit Tamsar, palun. Tänan, ole juhataja, lugupeetud ettekandja. Et kui läheb hästi ja seadus jõustub, mida ma igal juhul pooldan, et kas siis proviisori tunnistust omav või diplomit omav kodanik teistest Euroopa Liidu liikmesriikidest võib samadel alustel meie omadega, Eesti kodanikega siis asutada apteeki? Kas on nii? Aitäh, olete väga õigest aru saanud. Hea ettekandja, ma tänan teid. Vabandust, üks küsimus veel. Oleme aktiivsemad küsimuste sisse lülitamisel. Vabandust, mitte aktiivsemad, vaid operatiivsemad. Arto Aas, palun. Aitäh, vabandan oma aeglase reaktsiooni pärast. Kas te võiksite korra veel täpsustada, et kuidas nüüd nendes väiksema asustustihedusega piirkondades proviisorite koda või see uus regulatsioon ikkagi selle apteegi teenuse tagab, et meil muude teenuste puhul, kus turg ei toimi, sellisel juhul kas riik või kohalik omavalitsus kuulutab välja vähem pakkumise, leiab kõige soodsama lahenduse, et see on see tavapärane mudel, kuidas avalike teenuseid pakutakse juhul, kui on mingi turutõrge. Siin on nüüd välja pakutud mingi uus skeem, eks ju, et ma saan aru, et edukamad apteekrid siis saavad kohustuse hakata maapiirkonnas apteeke pidama. Kuidas see täpselt välja näeb, kuidas see rahastamine välja näeb, kas sellised kohustused on õiguspärased, saame seda kuidagi kontrollida, juhtida. Aitäh! Aitäh! Tuleviku regulatsioon on suunatud avalik-õigusliku proviisorite koja regulatsioonile. Proviisorite koda peaks tegema riigiga koostööd välja töötama kas siis vajaduspõhise apteegi võrgu või mis iganes ja analoogselt näiteks notaritele, võib ka öelda, et perearstidele, kes on territoriaalselt siiski Eesti ära katnud, samasugune peaks toimuma ka apteegi teenusega. Seda regulatsiooni veel ei ole, seda töötatakse välja. Selleks on ka päris pikk aeg, aga hinnanguliselt aasta võiks sellega minna. Ja mis see nüüd see teine küsimus? Kuidas saab kohustada? Siin ma tulen meie põhiseaduslike institutsioonide juurde. Riigikohus, õiguskantsler, riigikontroll ja ka konkurentsiamet, vabandust, on kõik öelnud, et teatud piirangud ei ole õiguspärased, aga ilma piiranguteta maa-apteeke pidada ei saa. Ja päris mitmed nendest põhiseaduslikest institutsioonidest ongi vihjanud, et edukamatele apteekidele lisakoormuse panemine on kõige õiguspärasem, kui me lähtume eelarve neutraalsest sektori korraldusest. Võib-olla on tõesti ka nendel analüüsijatel õige, kes ütlevad, kõige odavam apteegi korraldus on täielikult niisugune regionaaltoetustele põhinev, et riik toetab väiksema sissetulekuga ja mitte kasumlike apteeke, aga see ei olnud meie komissionis nagu päevakorral, et me sellest lähtuksime. Eeltingimus oli ikkagi eneseregulatsioon sektori põhiselt. Aitäh. Igor Gräzin, palun. Hea ettekandja, ma kipun olema selle asja poolt, seda enam, noh, siin küsiti, kas Eesti on unikaalne. Tähendab, Eesti on siiski maailma lukku enda kirjutanud kui julgete, unikaalsete, peadpööritavate eksperimentide riik. Ja kui me teeme järgmise peadpööritava hullumeelsuseni küündiva eksperimendi, meil võib hästi minna ja ma olen eksperimendi usku. Aga puht inimlikult ma tahaksin sugest küsida ühte asja. Sa kasutasid väljendit eelarve neutraalne. Kas siin seaduses või me peame
paluma järgmisel Riigikogul selle peale mõelda, on sees mingisugune garantii, mis garanteeriks selle eelarve neutraalsuse. Millega me garanteerime, et see uus proviisorite koda ei hakka ühel päeval küsima eelarvest raha? Sest ütleme, advokaadid peavad ise hakkama saama, notarid peavad ise hakkama saama, aga on ka neid avalike õiguslike, kes ütlevad, ja me saame hakkama küll, aga meil raha ei ole, antke. Et see oleks, et see uks oleks kinni, et proviisorite koda teaks, riigilt ei saa enam midagi. Aitäh, siin ma võibolla kõigepealt juhiksin proviisorite või apteekrite sissetulekutele tähelepanu. Maa-apteekide töötajatel on keskmine sissetulek alla keskmise. Linnaapteekidel on natukene suurem. Juba see näitab, et sektor niimoodi selles rohujuure tasandil ei ole väga kasumlik. See, mis puudutab patsiendi ja proviisori suhet. Me ei räägi praegu kettidest. Küll võib seda eelarve neutraalsust tõesti mitmeti käsitleda, sest kui ma ka ütlesin, et 80% kogu käibest tuleb ju läbi haigekassa. See, need summad suurenevad iga aasta väga palju. Protsentid on ikkagi võibolla kahekohalised. Aga mida ma selle eelarve neutraalsuse all silmas pidasin just seda, et ei hakataks just selles regionaaltoetuse põhimõttel, et viletsamatele maksma lihtsalt raha kätte, et sa oled kehvem ja see ilmselgelt võibolla üldse ei innustagi inimest tööle, sest mingisugune turukonkurents peab jääma igal juhul. Niisugust asja ei ole võimalik, et me ei pane vastutust ka proviisoritele. Väga selgelt proviisorite kojal on ka vastutus. Aitäh! Aitäh ja ettekandja, rohkem küsimus ei ole. Kas soovitakse avada läbirääkimisi? Kõnesoove ei. Kõnesoove on. Avan läbirääkimised. Palun Riigikogu kõnetooli Siim Kiisler. Aitäh, austatud juhataja, tead Riigikogu liikmed. Eelkõige tahtsin öelda seda, et iga kord on nii pagana piinlik siin olla, kui seda ravimiseadust arutatakse. Vist, muidu nii häbi ei ole Riigikogu pärast, aga see, mis selle seaduse ümber on korraldatud, noh, tõesti lihtsalt piinlik. Kõigepealt ignoreeriti sisuliselt Riigikohtu otsust, mängiti lolli, võeti vastu uus seadus, milles saadi ühemõtteliselt aru, et see on põhiseadusega vastuolus. Siis, kui kiiresti jõuti ka selle tühistamiseni, tuldi siia, pakuti välja uus lahendus. Nüüd plähmerdati nüüd ühes servast teise. Ma iseendast usun, et see apteegiteenuse osutamise kohustuse panemine on ehk vast samm õiges suunas. Aga me ju näeme, et see on mõeldud ajutisele. Tegelikult panakse üheks perioodiks see kohustus, samal ajal sisuliselt käivitatakse omandi sundvõõrandamise mehanism, tekitakse olukord, kus omand jagatakse ringi, vähemalt enamus omand. Ja siis ei ole seda teenuse osutamise kohustust enam mitte kellelegi sisuliselt panna, sest turg fragmenteeritakse ära. Miks seda tehakse? Mina aru ei saa. Räägitakse patsiendi kesksusest. Kuidas on see patsiendi kesksem, kui farmatseut ise töötab ühes apteegis ja siis tal on veel teised apteegid, kus ta on lihtsalt osanik, kus ta ei viibi, kus ta ei tööta reaalselt. Ta lihtsalt tema võib olla seal osanik, aga näiteks ära Gräsin ei või olla. Et ja ligiga mitte, ei saa olla enamus osanik. Et kuidas siis see lähedus või patsiendi kesksus siis tagatud on?
kuskilt otsast. Kuidas on tagatud kuluefektiivsus, kui omand tükeldatakse ära? Kui ühele omanikule saab kuuluda vähem üksusi, siis öeldakse, et see on kuluefektiivsem. Varem räägiti meile, et seda kõike tehakse selleks, et neid vajasid maapiirkondi aidata. Kuigi on muidugi eraldi pikem teema, võiks teile pikki loengud pidada siin. Ma ühel varasemalt selle seaduse menetlusel rääkisin ka, millised on tänapäevased regionaalpoliitika printsiibid, kus vaadatakse piirkondi. Mitte ei räägita, et mõigus on maaelu. Ja sellest kilomeeter ettepoole, et see on linnaelu. Vaid räägitakse piirkondadest ja piirkondade tugevust tervikuna. Ei lahutata oma vahel maaelu ja linnaelu. Aga see ei selleks. Me saame kõik aru, et see oli ainult selline huntide jutt lamba nahast. See ei olnud tegelik põhjus. Ja nagu me siit nüüd näeme, samamoodi, et tegelik põhjus ei ole ju pikas perspektiivis see, selle seaduseelnõu tulemusena, et kuidagi väikese elanike arvuga kohtades apteeke säilitataks. Sellepärast, et 5 aasta pärast on just see kõik lõppenud. Siis on lihtsalt omad ümber jagatud ja kohustada pole kedagi ja saab rahulikult ka need apteegid sulgeda, kus vahepeal kohustati teenust osutama. Kokkuvõttes on näha, et need tegelikud eesmärgid, miks seda turgu soovitakse järjekindlalt ümber jagada ja lasta tal vabalt turumajanduslikult toimida, on kuskil mujal. Ja sellest siin kahjuks kunagi eelnõude ettekandjad ei räägi. Aitäh! Aitäh! Ma palun nüüd Riigikogu kõnetooli Viktor Vassiljev. Aitäh, härra Riigikogu esimehe, aseesimees. Väga huvitav oli kuulata IRL-i esindaja ettekannet. Ilmselt on IRL-il natuke harjumatu roll olla opositsioonis ja rünnata seadusi, mis on koalitsiooni poolt esitatud. Antud juhul ma olen ka opositsiooni esindaja, aga kõigepealt seda seadust ma toetaksin. Sellepärast, et ei saa nii nagu IRL tahab, et kõik oleks absoluutselt vaba, et iga nurga peal võiks ravimeid müüa, iga üks, kes ise tahab täiesti vabalt ja las turg siis reguleerib. Apteegi majandus ongi väga täpselt reguleeritav asi. Apteek on väga täpne ja apteeker on täpne ja kogu see apteegi võrk peab olema ka üsna rangelt reguleeritud riigi poolt. Muidu see asi ei toimi. See on ikkagi potentsiaalselt inimeste tervisele ohtlik, sest iga ravim on ju mürk, kui ta ei ole õiges annuses ega õigetel näidustustel ja reguleeritud ta peab olema. Väga huvitavad arutelud olid sotsiaalkomisjonis. Ma tõesti nautisin neid pikki ja sisukaid arutelusid, sellepärast, et proviisorid ja apteekrid ise, nad ka ei ole päris ühtsed oma seisukohtades. On apteek ja enamus apteekreid, just maa apteekreid tahab, et apteek kuuluks apteekrile, nii nagu kunagi Oskar Luts aegadel keset küla, ilusat küla, eks ole, kus talumehed hobustega künnavad põldu, eks ole, ja apteek seisab ja kirik ja kõrts ka ja väga siuke ilus vaatepilt. Aga samas oli ka apteekreid, kes rääks, et nad ei taha olla ärimehed ja ettevõtjad ja täita mingisugust raamatupidamise aruandeid, ei ole nagu päris nende amet. Siis, mis puudutab kette, et ketid dikteerivad oma tingimusi apteekidele. Teisest küljest ketid jällegi väidavad, et kui nendele kuulub nii hulgimöök kui jaemöök, et siis on neil kergem nagu hoida hindu, et nad liiga kõrgele ei tõuseks. Tantsele teab, kuidas ta on. Regulatsiooni on kindlasti vaja, regulatsioon on hea antud juhul, ei venitatud liiga pikaks seda ülemineku aega, sest vahepeal olid sellised arutelud,
arutelud, et anname ikkagi 8 aastat, sellepärast, et siis apteegi omanik, kes ei ole apteeker, selle ajaga jõuab omandada proviisori kutse, et läheb siis ülikooli õppima ja no, ma tahaks näha, kuidas Margus Linnamägi läheb apteekriks õppima. Teisest küljest oli selline loogika, et jällegi selle aja jooksul ka proviisor võiks õppida ettevõtlust. No, ettevõtlust ärijuhtideks õpitakse tänapäeval ülikoolis 3 aastat ja proviisor on ikkagi haritud ja tark inimene. Tema omandab need kogemused ka mõne kuuga. Aga läks nagu ta läks, nii et seadus on valmis keevitatud ja no, eks 5 aasta jooksul selgub, kuidas ta töötab ja alati ju võib ka midagi seal kohendada. Antud juhul on minu arusaamise järgi täna vähem selle, nagu ta peaks olema ja peakski siis niimoodi kujunema, et kuskil väike Maarja ja Kiltsi vahel siis külakeses ongi apteek. Küll päästekomandot ei ole, panka ei ole, postkontorit ei ole, pood on ka kinni pandud, elanike on 2,5 inimest, mis apteek seal teeb. Vaadake, te sõidate, head kolleegid, praegu ringi seal, kus on ikkagi no, teatud hulk valijaid külades elamas, aga just nimelt keset Eestit, Kiltsi väike Maarja kandis, on asulaid, kus ongi tühjad majad ja aknad välja pekstud, nii et ma kardan, et järgmine riigikogu koosseis peaks välja mõtlema vahva seaduse, et nendele proviisori apteekidele väikestes asulates kindlustada aga ostjaskond jõukad inimesed, kes jõuaksid ravimeid osta. Siis peavad apteegid vastu. Aitäh! Aitäh! Palun sõnavõtt kohalt, Rein Aidma. Aitäh, lugupeetud juhataja! Ma tahan õiendada üleeelmise sõnavõtja mõningat pessimismi. Ühelt poolt seda, et antud eelnõu väljatöötamine ja üks põhiprinsiip ehk vertikaalse apteegi monopoli õhkumine algas tookord eelmises koalitsioonis lugupeetud üleeelmine ettekandja ja me otsustasime minna seda teed, kuhu me oleme praegu jõudnud, seda esiteks. Ja teiseks, juhul kui puldist tullaks ütlema, et mul on piinlik, siis selle minu hinnangu järgi piinlikkuse taga peaks olema ka mingi konstruktiivne idee, mille poolest seda piinlikust vältida. Kuna seda me ei kuulnud, on mul piinlik kuulda sellist hala. Aitäh! Aitäh! Elja Pikov, mis te soovite tulla siia kõnetooli, soovite? Pole hullu midagi. Võtke siis see nuppu uuesti välja. Kas soovitakse repliigi kasutusvõimalust? Ära ligi, tulge eest ära, ma ei näe muidu... Te segate istungi juhatamist ära Jürgelegi. Soovitakse repliigi õigus? Soovitakse. Palun, repliigi õigus, Siim Kiisler. Jah, minu kõnes sisaldus konstruktiivne ettepanek. Minu ettepanek oli lastud turul normaalselt ja vabalt toimida. Aitäh! Aitäh! Heila Pikov, sõnavad kohalt või sõnavad Riigikogu kõnetoolist? Kohalt. Selge, palun mikrofon Heila Pikovile kohalt. Üks hetk, teil pole mikrofoni, üks hetk. Tuleb varsti. Siit kuni sinna nii võtab elektrivool aega natuke. Palun. Aitäh. Tegelikult, mida ma tahaks meelde tuletada härra Kiislerile, et kui sotsiaalkomisjoni esimees oli Margus Tsahkna, siis oli tema just täpselt seda meelt, et oleksid proviisori apteekid. Me oleme kõik siin seda Riigikogu kõnetoolis kuulanud. Ja samamoodi oli ta seda meelt, et vertikaalne integratsioon ühesaga lahku lüüa. Ja seda oleme me ka teinud täna. Ja ma ei saa aru, kuidas sina siis oma fraktsiooni esindajana ajad hoopis teist asja. Aitäh! Aitäh! Nii, sulgen läbirääkimised. Nüüd läheme eelnõu 782 SE muudatusettepanekute läbivaatamise juurde. Esimene muudatusettepanek on Eesti Keskerakonna fraktsiooni poolt juhtivkomisjoni seisukohta arvestada sisuliselt. Ettepanekud 2-10 esitatud juhtivkomisjoni poolt. Teine, kolmas, neljas, viies, kuues, seitsmes, kaheksas, üheksas, 10. 11. muudatusettepanek esitatud Eesti Keskerakonna fraktsiooni poolt juhtivkomisjoni seisukohta arvestada osaliselt. Muudatusettepanekud 12-16 esitatud juhtivkomisjoni poolt 12, 13, 14, 15, 16. 17. esitatud Eesti Keskerakonna fraktsiooni poolt juhtivkomisjoni seisukoht arvestada sisuliselt. 18. juhtivkomisjoni poolt. Aitäh, sellega on muudatusettepanekud läbi vaadanud.
vaadatud. Juhtivkomisjoni seisukoht on, et teine lugemine lõpetada. Teine lugemine on lõpetatud ja kolmanda päevakorrapunkti käsitlemine on lõpetatud. Liigume edasi neljanda päevakorrapunkti juurde, milleks on Vabariigi Valitsuse algatatud kalapüügiseaduse eelnõu 801 teine lugemine. Palun Riigikogu kõnetooli ettekandeks keskkonnakomisjoni liige Anneli Akkermann. Palun. Tere päevast, lugupeetud juhataja ja head kolleegid, kes siia saali on jäänud. Vabariigi Valitsus algatas 1. detsembril 2014. aastal kalapüügiseaduse muutmise seaduseelnõu ja 2. detsembril võeti see menetlusse ning määrati juhtivkomisjoniks keskkonnakomisjon. Eelnõu esimene lugemine lõpetati 17. detsembril 2014. aastal ja muudatusettepanekute tegemise tähtajaks määrati 15. jaanuar 2015 kell 16.00. Riigikogu keskkonnakomisjon arutas eelnõu viiel korral enne esimesel lugemisele saatmist 9. detsembril ja kahe lugemise vahepealsel ajal veel neljal korral 12. jaanuaril, 19. 26. jaanuaril ning 9. veebruaril. 12. jaanuari istungil tutvustasid Keskkonnaministeeriumi kalavarude osakonna juhataja Kaire Märtin ja õigusosakonna jurist Helena Oltsman ning Põllumajandusministeeriumi kalamajanduse osakonna juhataja Ain Soome eelnõud. Istungile olid kutsutud Aivo Käär ja Urmas Pirk Peipsi Alamvesikonna Kalurite Liidust ning Olavi Kasema Viruma Ranna Kalurite Ühingus. Toimus elav arutelu. 26. jaanuari komisjoni istungil arutati Riigikogu liikme Tõnis Kõivu poolt esitatud muudatusettepanekud eelnõule ning komisjoni poolsete muudatusettepanekute Justiitsministeeriumi, Põllumajandusministeeriumi ja Keskkonnaministeeriumi esindajad tutvustasid siis veel enda nägemust ning vastasid komisjoni liikmete küsimustele. 9. veebruari istungil arutati komisjoni poolsete muudatusettepanekute esitamist. Need olid siis juba tehnilist laadi. Kõige sisulisem neist on vast seaduseelnõu jõustumissätete muutmine nii, et kehtiva seadusalusel antud õigusaktid kehtivad pärast käesoleva seaduseelnõu jõustumist kuni nende kehtivusaja lõpuni või kehtetuks tunnistamiseni niivõrd, kuivõrd nad ei ole vastuolus kehtiva seadusega. Tuletan meelde, et käesolev kalapüügi seaduse eelnõu on koostatud keskkonnaõiguse kodifitseerimise raames ning võrreldes kehtiva seadusega on uues seaduses sisulisi muudatusi vähe, aga normid on arusaadavuse huvides loogilisemalt struktureeritud. Eelnõule esitas neli muudatusettepanekut Tõnis Kõiv. Keskkonnakomisjon vormistas arutelude tulemusel eelnõule 20 muudatusettepanekut, võttes arvesse Kihnu vallavanema, Viimsi vallavalitsuse, Jaanus Tamkivi, Rein Randveri, Peipsi Alam Vesikonna Kalurite Liidu ja Viruma Ranna Kalurite Ühingu ettepanekuid. Samuti võeti arvesse Justiitsministeeriumi ja Keskkonnaministeeriumi ettepanekuid. Siin kohal tooksin välja neist mõne. Esimesega täiendati punkti, millega täpsustati, missugusel juhul püügivahendiga piiranguvööndis viibimist ei võrdsustata kalapüügiga, näiteks kalapüügivahendite ladustamist või parandamist ning puhastamist ranna piiranguvööndis. Tõnis Kõivu ettepanekuga lisatakse kalapüügiseadusesse volitnust norm Vabariigi Valitsusele kalapüügivahendite ja kalapüügijärgse veekogus hoidmise vahendite märgistamise, sealhulgas elektroonilise märgistamise ning asukoha kindlaks määramise reguleerimiseks. Muudatusettepanekuga 6 keelatakse kala müümine või lossimine enne maaletoomist. Muudatusettepanekuga 7 keelatakse harrastuskalapüügil sellise kala töötlemine veekogul, millele on kehtestatud alammõõt sellisel määral, mis ei võimalda hiljem alamõõdulist kala tuvastada. Muudatusettepanekuga 9 tuuakse sisse võimalus harrastuskalamehel volitada teist isikut oma püügivahendit välja tooma haigestumise korral. Muudatusettepanekuga 12 luuakse võimalus kalastuskaardi alusel harrastuspüügi peatumist
ja selle väljaandmisest keeldumist, juhul kui selle omanik on elatisrahavõlglane ja see seaduse säte omab koosmõju siis eile kõneal olnud seaduseelnõuga 803. Muudatusettepanekuga 14 antakse harrastuskaluritele õigus kasutada püügil nakkevõrku meresügavusest hoolimata. 26. jaanuari istungil võeti vastu alljärgnevad menetlusotsused, teha ettepanek võtta eelnõu 801 teine lugemine Riigikogu täiskogu päevakorda 12. veebruaril 2015, teha ettepanek eelnõu 801 teine lugemine lõpetada. Juhul, kui eelnõu 801 teine lugemine lõpetatakse, teha ettepanek võtta eelnõu kolmas lugemine Riigikogu täiskogu päevakorda 19. veebruaril 2015. aastal ja teha ettepanek panna eelnõu lõpphääletusele. Ja kõik need otsused võeti vastu konsensuslikult. Suur tänu tähelepanu, see on minu poolt kõik. Hea ettekandja, teil on üks küsimus, Jaanus Tamkivi, palun. Aitäh, juhataja, lugupeetud ettekandja. Et nende mitmete arutelude käigus, mis meil seal komisjonis oli seoses kalapüügiseadusega, kutselised kalurid seal avaldasid arvamust üsna mitu korda, et oleme läinud väga sellise ülereguleerimise tiet, et see kalandusvaldkond üldse ja kõik on väga reguleeritud ja ranged trahvid on, nii et kalurid käsitletakse, nagu nad oleksid mingisugused potentsiaalsed kurjategijad ja et see suhtumine riigi poolt teeb nende linge haigeks. Mis meil te ise olete selles osas? Kas me selle uue seadusega oleme sellisel parajal määral valdkonda reguleerinud või oleme kaldunud ühele või teisele poole? Konkreetselt selle seaduseelnõuga tegelikult lisandub kaluritele veelgi kohustusi oma siis tegevusest aru anda. On need siis GPS-seadmed motoriseeritud laevadele või siis nüüd lisandub uus volitusnorm siis võimalikuks elektrooniliseks märgistamiseks, kui siis keskkonnaministeerium selleks valmis on. Aga tõepoolest filosoofiliselt on see probleem, et kõikide nende piirangute ja kogu aruandluse eesmärk on ju vähendada tegelikult röövpüüki ja kalavarude siis kahjustamist liigse püügi kaudu ja põhimõtteliselt siis sellele ausale kalurile lisatakse järjest kõik võimalike järelevalve meetmeid, mis on kallid soetada ja mis on aega nõudvad aruanded esitada ja kõik selleks, et püüda nagu neid röövpüüdjad ja ebaseaduslikke püüdjad. Et see on probleem, aga paremat lahendust tegelikult ei ole, kuidas terasid sõkaldest eraldada. Ja teine probleem on veel, et kalapüügi regulatsioonid ei ole sugugi praktilised. Et näiteks kindlasti ei ole 10 nakkevõrguga praktiline kutselisel kaluril merel käia, võib-olla 25 või 30 võiks olla see õige number. Aga see nüüd, ütleme, need põhimõtted siis lähtuvad ajaloolise püügiõiguse siis põhimõttest. Et kuidas neid muuta, see nõuab tegelikult, ütleme, kalurkonna sellist täiesti teistsugust ja tõsist kokkulepet ühiskondlikka. Ja ettekandja, ma tänan. Rohkem küsimus ei ole, kas soovitakse avada läbirääkimisi. Läbirääkimisi avada ei soovita. Alustame nüüd eelnõu 801 muudatusettepanekute läbivaatamisega. Esimene juhtivkomisjon, teine juhtivkomisjon, kolmas Riigikogu liige Tõnis Kõiv, juhtivkomisjon seisukoht arvestada täielikult. Neljas Riigikogu liige Tõnis Kõiv, juhtivkomisjon seisukoht arvestada sisuliselt. 5-17 juhtivkomisjon muudatusettepanekud, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 on Riigikogu liige Tõnis Kõiv, juhtivkomisjon arvestada sisuliselt, 19. juhtivkomisjon, 20. Riigikogu liige Tõnis Kõiv, juhtivkomisjon seisukoht arvestada sisuliselt, 21. või 24. juhtivkomisjon, 21., 22., 23., 24. Aitäh, sellega oleme läbi vaadanud kõik muudatusettepanekud. Juhtivkomisjon seisukoht on, et eelnõu 801 teine lugemine lõpetada, teine lugemine on lõpetatud ja 4. päevakorrapunkti käsitlemine on lõpetatud. Head ametikaaslased, sellega on meil tänane istung lõppenud. Ma tänan teid ja soovin teile jõudu meie töös. Aitäh teile!